1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Welcome everybody to Dhamma Hall. Today after we finish lunch, we fulfill our stomach by food. Now is a good time for us to come to fulfill spiritual by Dhamma. In fact, we should have spiritual food and physical food at the same time. And so may introduce อาจารย์ดร.พระมารุต from สวนโมกขพลารามชัยยาdistrict สุราษฎร์ธานี province. He had a good intention to stay in summer retreat or rainy retreat in Thailand at least 3 months. A very good time for us to have a noble friend or Kalyana Mitra to stay and exchange and study and support the spiritual growth together. And today we just celebrate Independence Day of America, and then we can relate Independence Day of America, that's the physical freedom or independence. And then today I would like to ask him to talk in the frame, in the theme of independence or liberation in Buddhism. And anybody can have some question to discuss on the topic or generally story that you would like to know. May I request you to start talking now. Thank you. Ladies and gentlemen, my good friends, or Kalyana Mitra. Kalyana Mitra is Pali. English we call good friends. I tell all of my friends, I'm not a teacher, but I am a good friend to you. A good friend will share experiences to each other. But teacher will teach, but I don't want to teach. So you are my friend. So I would like to share my experiences with you. From my experience in the world of human and in the world of the monk, that different. When I said the monk, that the monk way to liberate the mind from delusion. Like today is Independence Day. This means America declared that they are free from British at that time. Because at that time, American colonized by British. And then they declare, now we are independent, no more to depend on British. And when we say this, I would like to talk to you about 2 kinds of languages. First, we call human language. The second, we call Dhamma language. So, normally people talk every day or in daily life, they use human language. When we say human language, you have to understand. Human language, that means we refer to the materials that you can see from your flesh eyes, that human language. But Dhamma language, you cannot see from your flesh eye. You have to see from your wisdom eyes. Where is wisdom eye? Wisdom eye from your mind. You have to train your mind, you have to calm your mind. Before I talk, I would like to see your own mind right now. Do you know where is your mind now? How do you feel now? Peaceful, calm, or what kind of the feeling that you are now? Can you tell me? Do you know yourself? Have you ever seen your own mind? Mind. Have you ever seen your own mind? Where is your mind? Mind is the brain? Mind is the heart? Or where is the mind?
Mind is the word that we what? Create. We just make it. The human made. Mind. M-I-N-D. You see? Body, the same. That's the words that we have made to explain natural phenomena. So when we say mind, we have to know what is the mind. You never see the mind from your flesh eyes. I will ask you, do you know Michael Faraday? Michael Faraday. Do you know him? Michael Faraday, the one who invent electricity. But he never see electricity. Have you ever seen electricity? That electricity or not? No one can see electricity. But we know how to make it, how to use it, and how to prevent from the danger from electricity. The mind, you never see from your flesh eye. And now I will tell you that you can see the function of the mind, that you have to dealing with it every day. First, the feelings. Do you know the feelings? How do you feel now? Comfortable? Uncomfortable? Like or unlike or dislike? Happy. You see? That's the word again. Okay. No man in the world don't want the suffering. They want happiness. Right? Even now that you are listening to me, you need the happiness. But when we say happiness, we have to know what kind of happiness. Eating delicious food, that happiness, that you can create happy? Yes, happy. From eating, from seeing, from listening. The words that I said to you, and you like it, that means you are happy. You see, because you like and dislike. So, when I say about the feelings, that's we can divide it in two levels. Number one, you are the dentist. You have learned about what? Anatomy, right? So you have to know. Anatomy, we have the nervous system. Where is the nervous system controlled from where? Which part of the body that controls the nervous system? The brain. The brain here. When you cut your finger, your body got pain or you got pain? You cut your finger. The body get pain, so not you. That means you get pain only your body. But if you say, oh, I got pain, that means you finish. That means you got pain both body and mind. So the feeling of mind and body different. Nervous system have to send the message to the brain. That's you get pain, you feeling pleasure or unpleasant. You have to know it. You know that? So you have to know when you have to know that. Now. You understand now? And now you cannot hold it. Now it's like smoke. You know smoke? S-M-O-K-E. Smoke is flowing. You can touch it, but you cannot hold it. So the feeling that you touch, like from the pain also, it just happen and go. It's flowing like this. So your mind, you have to get in touch with the present time. Lord Buddha teaching, focus on the now. Did you hear about the power of now? Have you seen that kind of book that's written by a German guy? The power of now. Now, you see. Do you want to smile now or do you want to smile tomorrow? Or
You want to smile in this morning. Can you go back to smile this morning? No more. So if you want to smile, you have to do now. You see? So why you don't smile? When you're smiling, that means you're welcome to all people to talk with you. You welcome all people to meet you. You see that? When you smile, that you open the world. You know that? You understand about serious, and stress? How different? Serious, S-E-R-I-O-U-S, serious, and stress, S-T-R-E-S, stress. How different? In Thailand, normally medical doctor, we have the age average only 55 because they are very highly stressed when they study, they work. You know that? That's the average of the age of the medical doctor in Thailand. I don't know in USA. That from the research, it shows that they have a very short lifespan. You know that? Because of very highly stressed. So stress that kill you. Okay. Dhamma, for the Liberation Day, I would like you to see the real Dhamma. Where is the real Dhamma? The real Dhamma, Lord Buddha said, you can see by yourself. You don't believe me. And when you can see it? Now. Now again. So you straight your body and then you breathing in. Breathing out. Lord Buddha teaching about the breathing, 2 types of breathing, short breathing and long breathing. If you breathing short, what happened to your life? You know now? How you feel? What happened to your life when you take short breathing? Huh? You feel comfortable or uncomfortable? Uncomfortable. Why? Teaching of the Buddha is science. You can prove here and now. So I would like to prove by yourself. You don't believe me. Okay? You take long breathing. How do you feel? Huh? Comfortable, pleasant. Why? Your body consists of cells. How many cells? My doctor? Pardon? Oh, you have to look in Google and Google will tell you. Cells in the body of the human. 16 million cells. The Google, I don't know. I never count, but the Google told me. You see. But anyway, it's a lot. And what is the cell needed? Oxygen. When you take short breathing, you have very less oxygen. What happened to your cell? Huh? What happened? Your cell die. Your cell sick. Okay, sick and die. So why we say when you get angry, that means you are the crazy person. You are dumb. You are stupid. Why? Why they say when you get angry that you are very stupid or you are unclever or unwise? Why? Because when you get angry, what happened to your breathing? Short. And when you take short breathing, and then the breath come to feed your brain, not enough. So what happened to your brain? Your brain, cell brain die. And then cell brain, when the cell brain die, it will not build a new one anymore. That's the cell brain different from the other cell of the body.
So every time that you get angry or you get conflicts that you don't like, you feeling bad or anything, that means you kill yourself. That means you kill your wisdom. That means you will what? Have problem with your brain. You see that? And again, maybe this one you don't think as in general people. When you get exciting, you get the thing that you like it, like you what? You get what? Good news, like you get promotion for your position, something like that. And huh? Yeah, okay, one lottery. Like one day in Suan Mokkhaphalaram at my place, when the people came to Suan Mokkhaphalaram, I will ask them about 3 questions. Number 1, you know that the feeling of pleasure and unpleasant, or you like or dislike. That means you have what? How to say? You exciting feeling and what? Get bored. You don't like it. You create both stress, even exciting. Many people pass away from the exciting. A friend of mine, we live together. He is American Peace Corps volunteer. We live in Songkla for 2 years together. And he has what? Sabbatical leave. You know sabbatical leave? Sabbatical leave. That means after 2 years, he can go back to visit his home. Yeah, sabbatical. Huh? Sabbatical leave, okay. That's the meaning. And then when he returned to his home, he think, oh, I will buy a TV for my dad, or I will buy the tricycle, you know tricycle for my dad, then my dad can exercise. And he said, if I bought TV to my dad, I think my dad will pass away not very long, because it got exciting when he watched TV. So many people, pass away because of exciting from the TV shows, like the world boxing. That's very, very exciting. You know that. You see that? That at the time I will ask you, what happened to your breathing when you get exciting? Short or long? Short. When you get bored, you get angry, or you get in a negative way. Short or long? Have you ever been boring when you go somewhere? All of us have that experience, right? You never observe. When you get boring, you create short breathing again. When you get short breathing, that means you create stress. When you create stress and what happens? Your brain will create the toxic chemical. You know, doctor, what is the toxic chemical that the brain creates when we have the stress? Adrenaline, that's only one. In fact, there are many, but adrenaline, that's one thing that we know. And that thing, that's very dangerous. And then when kill your cell. And in Thailand, so many people will die. Number 1, from cancer. And cancer that's come from the stress. You see that? So, in Thai we say Jai Di and Di Jai. Jai Di, that means you feel free. Like today, what? Today, not Di Jai. Today, when you liberate your mind, that your mind free. When your mind free, that's your mind Jai Di. Jai Di means good-hearted. That means you have your mind peaceful mind.
peaceful mind and exciting mind, that's different. When you have exciting mind, that means you create short breathing. Okay, again, I will ask you, if you create short breathing, what happened to your lifespan? Short. If you have long breathing, what happened to your lifespan? Long lifespan. Okay. What is the animal that have long life? Do you know? Oh, my kids or my students in Thailand, they will say immediately, turtles. Okay. And how long for the age of the turtles? 100 to 400 years. And how many times per minute that the turtle breathing? I ask turtle first, and then I will come to you. How many times? 4 to 6 times per minute. Per minute. And how about human? Doctor? Oh! 1 minute. I never count myself, but when I swim, they have research, they have information already. 18 times minus and plus 5. You understand that? Because some can go to 20, some can go down to 15. If you have what? Less number, this means you have long life. If you have more number, you have short life. You see that? And when you do meditation, your number of breathing will come down. My breathing can go up, I can go down to 12, but I cannot go to 4. If I can go to 4, I will have the same age as turtles. You understand me? See? So, if you know this, so you have to have awareness. You know awareness of mindfulness. What is mindfulness? Mindfulness is the most important thing that Lord Buddha teaching. If you have mindfulness, and then you can bring all your knowledge that you have. If you don't have mindfulness, even you have knowledge, you cannot use it. Why? Because why? You have knowledge, but you cannot use it. Like you know how much sugar that you can take per day. How you know? How much sugar that you can take per day? How many spoons? And now in Thailand, only 13 years, they have diabetes. You know diabetes? Yeah. DN. How much sugar that you can take per day? Did you take that the right amount? Only teaspoon per day. A teaspoon per day. And normally people take more than that. So we have a lot of problem. And sugar not only problem from for the diabetes. It have problem with the vessel, blood vessel also. And direct to your mood also. You can create moody from the sugar. In Thailand, we know that if you feed the dog, and the dog not bow wow, or not fight, not bark, say, and then if you give sugar, and your dog will very cruel and will protect your home. You know that? The sugar. And they have that research in Thailand.
that they feed the babies with sugar and without sugar. So they might different the feeling. See that? So now I would like you to know when you know there's long breathing, you have long life, and short breathing, you have short life. And why you have short life then? Where is the cause of short breathing? Yeah, where? Where is the cause? So, Lord Buddha teaching about the cause and effect. That's the law. Or you have to go? Yeah, because my son bring the baby. Okay, you can go anytime. Okay. You are my friend. You don't worry You are about. not the teacher. No, not the teacher. You can go anytime. Okay, that's Okay. Thank you so much. Uh, I'm sorry. uh. I'm sorry. And now, I will stop this and then I would like to hear the question from you. That's from my question. When you know long breathing is long life, why you create short breathing? You say stress. Why you create stress? Where did the stress come from? Not the mind. Yeah, why? Where? You okay? You close your eyes. The world of size finish. No more. But some size or some picture that you see, you create stress. Both positive or negative. That's stress also. See, if you go to positive, that means you go to the heaven. If you go to negative, that means you go to the hell. And where is the hell? Where is the heaven? If you are Buddhist, yes, can you explain to me? Where is the hell? Where is the heaven? When? You know, in Zen Buddhism, you know Zen? I really like this. Zen Buddhism, they have this story. One samurai, you know samurai? In Japan. He would like to know, where is the hell, where is the heaven? He's trying to ask the people, he cannot get the answer. And then the old man told him, if you want to know the answer, you have to climb up to the top of the mountain. And the monk on the top of the mountain will tell the answer. Because he would like to know the answer. He tried very hard to climb up to the top of the mountain. When he reached the top of the mountain, he saw the monk doing meditation. He just go straight and bow 3 times and ask the question immediately because he would like to know the answer. Monk, where is the hell? Where is the heaven? The monk smiled. He will not answer. And he asked, who are you? The samurai said, I am a samurai, the soldier of the emperor from Japan. The monk laughing. You look like a beggar. What happened, my friend? Get angry. See, because look down or insulted him. So he take the sword out. I'm a samurai, I can use this sword fluency. And the monk said, this sword cannot cut me. What happened you? Yes. More angry, like you put the gasoline on the fire. He took his sword up. If the monk lack of mindfulness, he has been cut by the samurai. But when he took his sword up, the monk said, stop! That the door of the hell is open now. And his mindfulness come at that time. You see, that he took his sword up, that means he lack of mindfulness. Emotion step in. You see? So emotion and mindfulness, that cannot go together. If you have mindfulness, no emotion to disturb your mind. And then you will live by your wisdom.
not by emotion. You see that? And then when his mindfulness come, he take the sword back and bow to the monk. And the monk said, "There, the door of the heaven is open now." That's the end of the story. So, where is the hell? Where is the heaven? And when? Now. Even you listen to me, when you like my talk, go to the heaven. When you get bored of my talk, you don't want to listen, you go to the hell here. I cannot help you, you have to do by yourself. So, I don't mind, you go to hell or go to the heaven. Not my responsibility. But if I feeling bad to you, that means I go to hell also. Right now. So, that's my responsibility. So, all of my good friends, you have to be responsibility to you. Don't go to the hell and don't go to the heaven. You have to reach, you have to stay at nirvana. Nirvana, that means not positive and not negative. That's real free. When you say about liberation, that means no positive, no negative. So you have to be aware of your eyes, your ears, your nose, your tongue, your body and your mind. The 6 senses. When your eye get in touch with the sights, your ears get in touch with the sounds, your nose with smell, your tongue with taste. Okay, I will show you very clear for this. Buddhadasa told his disciple, when his disciple eat very delicious food, delicious, very good food, and said, "Oh, this is very delicious, but don't let this feeling attach your mind." You see, you feeling delicious where? At the tongue. When you swallow, finish, no more. But if stick at your mind, maybe 10 days you still think about delicious. You see that? So that means you slave. Slave? Yeah, slave to the food, slave to the taste. That means you are not liberated. You understand what I mean? So liberation today, the real liberation, that means you are free from sight, you are free from sound, you are free from smell, you are free from taste, you are free from touch, you are free from the mind object. You see that? And when you can do that? Now. Again, I will focus on now. So the most important thing that you can do, you have to know, are you breathing long or you breathing short? That's your mindfulness. If you're breathing long, that means you will not create stress, no positive, no negative. So you don't misunderstood about the positive feeling, because many people think positive feeling, that's the happiness. But the real happiness, that no positive, no negative. Okay, I will come back to your body. When you get hungry, you're uncomfortable, right? When you get full from the food, the too much, how do you feel? Uncomfortable again. When you feel very comfortable, when no hungry and no full, that means your body free from digest. You see that? And if you take food at the evening time or at the night time and you go to bed, what time that you feel asleep very deep, that you real sleep. So the people who know life, they will not say good night and have a good dream. That's very bad, because you sleep, and why you have to dream again? When you sleep, you have to sleep, and sleep tight, sleep deep. You see, that you have to work even you sleep. So you don't let your friend work during sleeping. You understand what I mean?
So, what time that you feel very comfortable? If you take dinner or supper, when? And the night time when you go to bed, what time did you feel very, very good? What time? In Thailand, we know that's about at 3 o'clock in the morning, because at that time, no digestion in your body, because your body get free, and you sleep very deep. And at that time, what happened? The burglar, you know the burglar, the burglar will get into your house and take your belonging. Why? Because the burglar knows at the time you sleep very deep. You see that? You understand what I mean? So, I try to explain to you this. Don't misunderstand about the happiness from the positive feeling. So, you have to see the real happiness that when your mind free from positive and negative. And again, in 24 hours, how many hours that you have feeling of positive and negative? Okay, like you're laughing. How long that you laughing in one day? If you're laughing 1 hour, what happened? You see? But you think that happiness, that's not the right thing. No. No. Yeah. So this peaceful mind. So Lord Buddha got enlightened that when he has what? Calm, clean and clear mind. And calm, clean and clear mind. That's your origin mind. So Zen Buddhism, they will tell you, go back to your own mind. So all of you, if you go back to your own mind, that your mind peaceful, clean, calm and clear. So all of you, the same mind. Like water. If you condense and you can get the clean water, that means no smell, no taste, no color. That the clean water. So the clean mind, that means you are all the same mind. So we are one. You see that? Because we have the same mind. The clean mind. But when you put the color in that you will have different color. Maybe green color, green water, red water, you see. So that you have your name that different, you see that. But your mind, in fact, the same. So, Zen Buddhism, you have to go back to your own mind. And own mind, that means the enlightened mind. So, the mind, it has about 3 kinds of minds. Number 1, baby mind. Number 2, monkey mind. Number 3, enlightened mind. How different from these 3 types of minds? How different? Do you know baby mind? That innocence that clean by nature. The baby in the womb. Because eyes, ears, nose, tongue and body. It doesn't work. That's connect with the mother only. But when they were born, and then their eyes get in touch with the environment. When they get in touch with the environment, with ignorance, they don't know the truth. When we don't know the truth, then we will create positive and negative. Okay, I will show you. The first feeling of positive when we sucking the milk from the breast of our mother. Can you understand what I mean? The sucking the milk from the breast at the first time. Says, wow! You see, you're feeling good, positive. And when your mother want to stop, they put some bitter on the nipple, and they just, oh wow! So you're feeling bad, that negative. And from that, you can see that
the baby or the boy, when they get the thing that satisfy their needs or their feeling, they will very, very exciting, they're very happy. And when they're disappointed, they will cry, they will show in the negative way. And what happened to the youth? The same thing. And how about the old man? When you get good news, what happened? You're happy, you're exciting. And when you have bad news, you cry. You're sad. You see? One lady from Thailand, he sent his niece to study in US, and then after his niece finished, and then his niece working in US, not come back to Thailand. And one day, her niece came back to Thailand to visit her. She was very happy, and she cried because of happiness. Her tears come down. And then her niece said, what do you say? Grand aunts. Okay. Grand aunts. I don't have much time because I have to go. He stayed with her only 15 minutes. And then, how do you feel? If you are that aunt, very sad, and then she cry again. You see? So that means human never learn from the beginning until your old age. We have to deal with positive and negative. We never see the neutral. Why Lord Buddha said about the middle path? Middle path, that means the real situation. No positive, no negative. That means the real liberation for today. That we are talking about the Independent Days, the July 4th. So we have to free from size, and when you have to free from my talk also. When I talk, when you listen to the sound, so you are free. You can free now, you can observe your mind. So you don't let the behavior of the other people outside of you to disturb your mind. Because behavior of the people, there are many ways. So if you cannot liberate your mind from the outside natural phenomena, and then you cannot liberate your mind. That means you are not free. That means you are the slaves. Slave of tongue that I mentioned. You see, when the food very delicious, just stick in your mind for many days. That is slave. You understand that? So this is the example. Like my friend here, that she has what, I don't know she is around here or not, that she has a dog. Sophia is here now? Oh, she should be here. I see. That's because she attach the dog. Attach, attachment or cling. She hold that dog belong to her. So I ask you the most important question: this body belong to you or belong to nature? You see that? Yeah, I see that. When you think that your body belong to you, and then dog, cat belong to you also. If you know that your body not belong to you, the dog, the cat not belong to you. It belong to nature. Everything is going by the law of cause and effect. You see, when it get old, you have to get sick and then pass away. That's normal. So, pass away only the body. So, when we study Buddhism, we have to know the body have to growing, get old and sick, and then death. And about the mind, when you develop the mind will growing, and then the mind will get free. When your mind get free from the body, that means no more egoism, no selfish.
You see, this body, not ego, not I, not you, just only natural phenomena. Okay, come again. Your body consists of 6 elements. You know 6 elements? Water. How much water in your body? Yeah, 6 elements. When you go to the hospital, they will take the thermometer in your mouth that they measure your fire. You see? If thermometer show you 40 degrees Celsius, what happened? That means you have too much fire. Too much fire. So, doctor or nurse have to give the pills or the medicine or to put some cold clothes to take the heat off. I think if you have the baby when you feed, when the baby have very high temperature, and the baby will shock. So you have to take the heat off. You see that? You understand it? Yeah. You see? So 6 elements that's composed to our body, our life. It has what condition? Condition, this means water, it has about 60 to 70%. Yeah, right. Okay, and the temperature, how much? $37.5. If 37.6, what happened? You got sick. If 37.5, that's okay. If 20, what happened? Freezing. You finish. You see? So the temperature, that's have the right amount of the temperature. You see that? That the fire, the water. One of a man who graduated from Chulalongkorn University in engineer came to ordain or to be a monk at Suan Mokkhaphalaram for 1 month. In the program that if he want to go out to unrobe or to be a lay, so he have to go through 1 month. After 1 month, you can make decision. You will stay or you will go out. After 1 month, and then he make decision because he have to go to work in Bangkok. He leave unrobe and he go to Bangkok. And at that night, he eat food the first night. And he got diarrhea and very, very, very serious diarrhea. That's he has what you call dehydration. That's very bad because he lost a lot of water and cannot fill the water at the right time. In the morning, he choked and passed away. That's only 23 years old. You see that? So it doesn't matter how old are you if the condition not the right number that nature design. Okay, you see that. So you have to know this, and then if you lost a lot of water, what are you going to do? You have to fill the water at the right time, and then you can run your life more. You know that? Okay. So these 6 elements that not we call human, that's only 6 elements. So this 6 elements, but when you put the name on you, you put the sex on you, that's different again. But in fact the same, all 6 elements. So we are one, that's 6 elements. And this thing changed from the beginning until the end. That's natural phenomena. So Lord Buddha said, Dhamma, I declare or not declare, Dhamma is there. So Dhamma, Lord Buddha cannot build. Dhamma is natural phenomena. But Lord Buddha knows the natural phenomena, and he declared that he have seen the natural phenomena. No ego, no I.
But we have I, we have ego for what? So this is I would like to end my talk now. But before I end my talk, I would like you to know when you want to run your life, you have to use two types of eyes. One, flesh eyes. Two, wisdom eyes. Okay, your flesh eye for communication, for to see the what self. Your flesh eye see self, but your wisdom eye see not real self. Okay, can you see me? That I sit here. You see? So when I count three, please close your eyes. 1, 2, 3. Close your eye, please. Now you cannot see me. That my picture cannot appear in your eye. Okay? Okay. 1, 2, 3. Open. Can you see me again? So the picture that you see before and after is the same monk or not the same? If you say the same, that means I will not change, I will not old, I will not die. So that question have problem of the answer. So your answer still have problem. How to answer this without problem? How? So you have to answer the same person but not the same. Listen again. You can see the same person but not the same. You see the same person from your flesh eyes, and not the same person, your wisdom eyes. Flesh eyes for communication, living in society together, in morality level. So you have to see self, you have to see monk, you have to see father, you have to see mother. You see, you have to know good or bad. That's in morality level. That you use your flesh eyes. And your flesh eye, I will ask you, who are you in the morning when you wake up? You go to the kitchen and cook. Who are you? You are the cook. See? And at that time, your son called you. Who are you? Mother. You see, you have to do your mother at that time. Again, your husband call you again. A wife. So when you talk to your son and you talk to your mother, you talk the same the same voice, or the same level of voice that you talk, or the same words that you talk to your son. How different? You see that? So in the south of Thailand we have shadow puppet. You know shadow puppet? You know shadow puppet. Nang talung, shadow puppet. Puppet. Shadow puppet. You know, how many what? How many person who work in one? Only one. And how many puppet that he have to show? Like us in the morning. You see, when he show what? The king. So the king have to say as the king. And when he shows what? The joker. So the joker have to say as a joker. If the king say as a joker, that means the king got sick. You see that? You understand that? So when I ask you, who are you? I said, I am everything but I am nothing. Even a human, you are not a human. Where, after 9 o'clock or 10 o'clock you go to bed. Who are you? You sleep. No more. That means you close your factory. You see? When you wake up and what? Your boss come to you. You are the workers. You see that? Okay. You see? So we are nothing. We just what? Name. We just given the name. We just put the sticker, and we have to do overduty in front of you every time that you have to dealing with it. I will ask you, who are you now?
Who are you now? If you are listening to me, you are the listener. If you are sleeping, you are the sleeper. If you are doing your your iPhone, you do your telephone, that means you are the telephone user. You see, that you are the listener. And if you look at the telephone in the listening room or audience, in the Dhamma that I'm talking, you are not the people who have Dhamma. The people who have Dhamma, this means you have to know what are you doing right now. If you are in the room for listening the Dhamma and you do the other thing, that you are not the people who have Dhamma. Who have Dhamma, you have to know at that moment what are you doing. You have to do the best and let it be. You know that? So, the last sentence I would like to say many times. Do duty for duty's sake. Do it best and let it be. Again. Do duty for duty's sake. Do it best and let it be. Okay. Do duty for duty's sake. That means you no expectation. You do it. Do your duty. No what? No hope. Like you, and you no need to what? To request for a reward. Like you breathing. Did you request for the reward for your breathing? No. And if you're breathing, this means your life still going. If you stop, life finish. You see, you never request, and you never know that breathing is the most important for life. But you never request. Oh, I'm breathing for a long time. You never give me a reward, so I will stop now. You understand that? So that's duty for duty's sake. You understand? And do it best and let it be. It best where? Now and here. In front of you, each moment that you move. When you stand, that means you are the standing person. Who are you when you want to go to the toilet? Who are you? You are the sheriff? You are the mother? You are the father? Or who are you? No. When you go to the toilet, you are the toilet user. See? So you have to be the good toilet user. You see? If you go to the toilet and the toilet is dirty, what are you going to do? To clean it up? With smile. No complaint. You see? If you complain, this means the toilet dirty and your mind dirty also. You understand what I mean? So when you clean, and then because your mind still clean, so you can clean everything around you. When you clean, and then your body move, very easy to release your waste. You understand that? After finish, you clean it up, and then you go out from the toilet. If I go after you and say, oh, this person, very good person. He has Dhamma. You understand Dhamma now? You see? So, you listen to me and you enjoy the Dhamma, not enjoy me. Enjoy from your wisdom that you can learn. So, I will ask you before I end of my talk. What is the thing in this world that's not useful? That you cannot use it? Can you tell me? How about the disease? Can you use it? Disease? Yes. Like vaccine. You see? That's the disease that you use to become a vaccine. Yeah, disease. Use disease to kill the disease. You see? How about the poison of the snake? You see, you can make serum. You see, in Thailand, mangosteens. You know that? Mangkut. Mangosteens. People eat only
Not, the meat inside. About the bug or the shell. The shell they throw it away. And now, Professor Pichet from my university, Prince of Songkhla University, take the shell to take some some kind of chemical from the shell, and then they can use that to kill cancer. Did you heard about it, right? Yeah, that in Ubon they have the hospital. Yeah, you heard about that, right? Yeah. That's you see. Why? Because the wisdom. When you have the wisdom, everything in the world is usable. It's useful. You know that. Nothing not useful depend on the wisdom. In Japan, they have think tank. You know think tank. Think tank. THINK. Think tank. Tank doesn't mean you can put water in there. Yeah, water tank, you see. Think tank. And then they will collect the people, and then they have to feed at the right time, at the right way. Even the food. If you eat some food, it makes you stupid. So you have to know the food also. So they know how to feed them with the right food. And then they will create what we call innovation. You see that? So Japan, they have very less or very little natural resources, but they have very intelligent person. See that's very, very important. So there are many things that we export from Thailand to Japan. From Thailand, we export only raw material. When to Japan, they change to the finished product, and they change, so many times. Like, okay, I will show you again about the para rubber. You know para rubber trees? Para rubber, before this, they will throw away. They cannot use it because very bad wood. And now they just cut that water, that tree to put in the chemical, and then we have the white teak. You know white teak? Yeah. White teak, ไม้สักสีขาว The white teak, and then they use that para wood to make the furniture and export all over the world. If you have about 10 rai, that's about 2 acres, about 2 acres, that you can get the money about 1 million baht from the rubber wood. You see that? Before this, they throw it away because they don't know. Again, the cabbage. You know the cabbage that we throw it away. In Thailand, we have the company. To pick or to buy the cabbage. And they have franchise all over Thailand. You see that? So, nothing is not useful. Okay. If someone says some bad word to you, can you utilize it? Can you take the advantage from it? Yeah. If there's I don't know, some bad word to you, insulted you or something like that, can you get the benefit from it? Number one, if someone says some bad word to you, that means it's testing you. Yeah. And you can pass or not. If you cannot pass, that means you are the slave. You are not independent. Yeah, today we are talking about Independent Day. You see, that means you are slave to that word that they talk to you, that they insulted you. You understand that? Number one, if you pass, and then you can see, but some words that they say very bad to you,
Maybe they just point the weak point that we can see, and then we can improve. You see that? And if not so, and we have to look back to that person. Maybe that person got sick. They have bad mood or they are moody. So they want to what? Want to express the feeling. Yes. And then after they express the feeling to you, and they feel comfortable, what did you get? You get the merit. You see? Because you can make the people happy. Without doing anything, you come out and they just say some bad word to you. You see? Do you understand what I mean? So, all things around you, you can, nothing critical. It's a chance. Nothing critical. It's a chance. If you have mindfulness with wisdom. I will emphasize on mindfulness and wisdom. And mindfulness and meditation go together. So, you have to train your mind every day when you have time about meditation. Meditation, that's the way to reach the higher happiness from what, how to say in English, that from eating, from seeing, you see, from your nervous system. That means you can calm your mind and then you can get the happiness from the peaceful mind. The peaceful mind in meditation, it has many levels that we call chan or chana. You have heard about this? Chan or chana? Now that means the first chana, the second chana, the third chana, and the fourth chana. And chan again, it has about rupa chan. Rupa, this means the concrete. That means you're breathing. Breathing is a material, you see, because it needed the place about the breathing. That we call rupa chan. That means rupa chan 1, 2, 3, 4. And then arupa chan, that means not material. That's about the space, something like that. That's about 1, 2, 3, 4 again, on 8. And this means when you have more chance, that means you have higher. That means you have more peaceful mind. That means your mind just relax and create, and storage the power. You might have more power. But when you reach at the chana, you cannot work anything because just stay at that position. If you want to use your mind, you have to go out from the chana to the meditation state at we call upachara samadhi. Upachara samadhi, that means you concentrate on your working. Like you are listening to me, you concentrate on listening, that you have meditation. That means in working. That's not chana. If chana, you cannot use it. Understand what I mean? So, meditation in daily life, you can see when you think, you concentrate on your thinking. That means you have meditation from thinking. Concentrate on your talking. That means you have meditation from talking. You concentrate on your walking. You have meditation from walking. So that we call jongkrom. You know jongkrom? Jongkrom, that means you're walking back and forth. That means walking meditation. That I taught international course in Koh Phangan in Suratani 4 years, and we have 1 hour for walking meditation, 1 hour for sitting meditation. So meditation you can do it every activities, and if you concentrate on the thing that you are doing, that you are do meditation, but not jhana. If you reach jhana, you cannot work. You understand that?
So jhana or chan in Thai, and meditation, that's different level. If you reach jhana, that means you reach the state that you cannot work, but you have time for your mind to rest, and your mind stores the power. You have more power than usual. You understand what I mean? So, my talk today, I would like you to understand about independent or liberation. You want to get free from all, from sight, from sound, from smell, from taste, from touch, and from my object. And again, you have to use your two types of eyes. One, fresh eyes for communication, doing your duty in society, in morality level. This level, we stay at the cell, we have cell, that ego. You see, we have to teach about good person. What? The son have to be gratitude to their parents. Something like that. This use what? Fresh eyes. You see. And for wisdom eyes, you have to use for get rid of suffering from your mind. Because your flesh eye cannot see the ultimate truth. Frequency of the picture that you see. If more than 16 pictures, your flesh eye cannot differentiate. You understand what I mean? So, we know this technique. So, we build the film or the movies. In the film, we have 16 pictures that go through lens. You can see only one. In a second. Okay. The electricity now, that is on and off all the times. On and off. And in Thailand, we have 50 kilohertz. 50 kilohertz. That's the electricity. Or what? A cycle. Kilohertz or a cycle. One cycle is going through 0 2 times. So 50 kilohertz, that means in a second, the electricity will stop 100 times. When your watch go click, that means 100 times. So your eyes cannot differentiate. So see, it turns all the time, but in fact, it's on and off very, very fast. You understand what I mean? See, so you see me, the same monk, but in fact, not the same. And you can see your hair is growing, but you cannot see. But you see, after you have long hair, you have to cut it. About your shirt, it's getting old all the time. You cannot see it. But you see, after 1 year, 2 years, or many years, get old already. And how about you? You're getting old every breathing in and breathing out. Okay, I will end from this. When you're breathing in, that means you have new life. When you're breathing out, that means your life going away and never come back anymore. You're breathing 18 times, that means you get old 1 minute. You are not the same person anymore. You see? When you see this, that means you see in Bali we call anicca. Anicca, that means change. Everything change, and non-stop. Anicca is working all day, all night. No holiday, no Sunday, no Saturday. It's working all the time. And working on every material and on every living beings. You see? It's getting old all the time, but we cannot see. But it takes very long time. Get old. In fact, it's getting old every minute, every second. You know that. That's we use what? Wisdom eyes. When we see this, we are not cling. We cannot attach anything. So mind have to take care of the body, but the mind do not
cling or attach to the body. So when the mind have problem, or when the body have problem, the mind have to use the right wisdom with the mindfulness to take care of the body until the end. You see, you don't hold it. The last breathing, you will smile, okay, and you go because I cannot do anything for you. That's the mind. So mind and body have to work together. You cannot separate. But the mind have to get free. Do not attach because the body change. You cannot stop it. You understand what I mean? This is my talk today. That I would like you to liberate your mind. You get free your mind, and you do your duty. And end with the last sentence again. What? Do duty for duty's sake. Do it best and sing a song. And sing a song. Because let it be that the song. The Beatles. Okay. Okay. Thank you for listening. And now this your time. If you have any question, you are welcome. I'm very happy to answer. If I talk in Thai, I will talk deeper than this. But in English, I try very hard because English is not my mother tongue. Even I live in the Philippines for 5 years, and I study PhD. I have to listen in English, write in English, talk in English. See, but not my mother tongue. I stay with my friend Peace Corps volunteer from America 2 years, but it's very hard language. Can you understand what I mean? Oh, thank you. Okay. อาจารย์สอนลูกศิษย์ที่ไปที่สวนโมกที่เป็นฝรั่งที่ไปเรียนดีไหมคะเยอะมากเลยตอนนี้ยังติดต่ออยู่บางคนจะแต่งงานก็มาหาอาตมานี่มนต์อาตมาไปในงานแต่งงานด้วยเพราะอาตมาบอกเขาว่าlove and lover not the same. Before you find the lover, you have to have love first. Love in the mind, you can control it. But the lover outside, you cannot control. So you can control your love. You don't change to hate. You have to love forever. But you cannot control the lover outside. But if you love and you do the best, and your lover will not go away. You see that? So then they really happy to what? To come to me and they want to get married and then they invite me. Oh, this no. Civilization. Civilization. Yeah, civilization. Yeah. Civilization. Thank you. Civilization.โอเคต่อไปนี้จะเล่าเรื่องประวัติสั้นๆให้โยมฟังสักนิดหนึ่งสั้นๆเป็นภาษาไทยนะโยมนะมันง่ายกว่าอาตมานี่เป็นเด็กบ้านนอกอยู่ในที่ธุรกันดารซึ่งลำบากอยู่ห่างไกลมากเมื่อก่อนไม่มีถนนหนทางไม่มีรถไฟเวลาจะไปในเมืองต้องนั่งเรือซึ่งนั่งเป็นวันเป็นคืนต้องนั่งไปในแม่น้ำและพอดีบังเอิญปีนั้นรัฐบาลเขาให้ทุนเด็กฉลาดประจำอำเภอละ1 คนและให้ทุนปีละ600 บาทอาตมาก็ไปสอบแล้วมันฟลุกมันได้อยู่พอมันได้ก็เลยได้เรียนเพราะว่าที่บ้านไม่เคยคิดจะให้เรียนหนังสือเพราะมันไม่มีเงินนะแต่ที่ไม่มีเงินที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจนนะทำไมโยมรู้ไหมเพราะที่บ้านไม่ซื้ออะไรเลยเราผิดหมดนะโยมข้าวก็ปลูกเองในสวนในต่างๆผักอะไรต่างๆหมดไม่จนแต่เราไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เพราะมันไม่ต้องใช้ตังค์ไงโยมอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาไปเรียนมันต้องใช้เงินทีนี้มันก็พ่อแม่ก็บอกไม่ต้องเรียนแต่ว่าพอไปสอบจริงทุนได้ก็ไปเรียนเขาให้6 ปี
อาตมาได้มา600ไปอยู่วัดแล้วก็ไปบิณฑบาตอยู่กับพระเพราะฉะนั้นเงินมันก็ประหยัดเพราะ600อาตมาก็ใช้ไป500ต่อปีก็เหลือปีละ100โยมคิดดูว่าเงิน100สมัยนั้นเยอะนะโยมนะเมื่อปี2500อย่างนี้ก็พอจบอาตมาเรียนห้องคิงของเรียนประจำจังหวัดซึ่งเป็นนักเรียนที่เก่งโดยมากไปจบไปเป็นแพทย์ไปเป็นสถาปนิกไปเป็นวิศวกรอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยทั้งห้องไม่มีใครไปเรียนครูมีแต่อาตมาคนเดียวที่ไปเรียนครูเพราะคนที่ไปเรียนครูเป็นไงโยมเรียน2 ปีก็ออกมาทำงานได้แล้วแต่ถ้าไปเรียนต่อมศ4-5หรือม7ม8โยมต้องใช้เงินและเข้ามหาลัยพ่อแม่จะไม่มีปัญญาเพราะก็ต้องไปเรียนครูพอเรียน2 ปีอาตมาก็จะกลับออกมาทำงานเขาก็ให้ทุนอีก ให้ทุนก็มาเรียนต่อที่กรุงเทพนั่นก็ได้ทุนก็มาเรียนแล้วมาเรียนเป็นครูประหลาดที่มันแปลกออกไปอีกไปเรียนเป็นครูช่างโยมไปเรียนช่างไฟฟ้าวิทยุ ไปเรียนช่างยนต์ไปเรียนช่างคนโรงงานช่างช่างเครื่องมันอาตมาทำได้หมดพอเรียนอันนี้เนี่ยพอเรียนเสร็จต่อไปก็ออกไปทำงานก็ไปสอนพวกนี้สอนพวกช่างเนี่ยทีนี้ก็ไปเรียนต่ออีกทีก็ไปเรียนวิชาเอกภาษาอังกฤษแล้วพอเอกภาษาอังกฤษเพราะอาตมาตั้งใจว่าถ้าภาษาอังกฤษเราจะสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้มากกว่านี่ขณะเรียนวิชาภาษาอังกฤษอาตมาก็พูดได้แค่นี้แหละไม่ได้พูดได้ดีกว่านี้แต่โยมพอเข้าใจนะนี่พยายามมากนะโยมเพราะเป็นห่วงว่าโยมจะไม่เข้าใจแต่ฝรั่งเขาก็ชมนะเพราะฝรั่งก็ชอบชมอยู่แล้วเขาก็ชมมาให้ your English is very good ทันทีเพราะว่าเขาหาคนพูดไม่ค่อยได้ในเมืองไทยพอพบอาตมาก็ดีใจมากเลยอย่างนี้ทีนี้ก็ตกลงว่าอาตมาก็เรียนจนจบปริญญาตรีทางภาษาอังกฤษวิชาโทประวัติศาสตร์พอเรียนจบอาตมาก็พอดีไปทำงานอยู่ที่วิเลยครูโยมวิเลยครูพอทำงานที่วิเลยครูนี่ก็เขาก็กดดันให้เรียนต่ออาตมาบวชที่สวนโมกเมื่อปี18มาบวชที่สวนโมกนี่เพราะว่าเพื่อนฝรั่งก็พาอาตมาไม่เคยคิดจะบวชทำไมโยมรู้ไหมเพราะอาตมาเป็นเด็กวัดเมื่อเป็นเด็กวัดเราจะเห็นพฤติกรรมของนักบวชทีนี้เราเข้าใจว่าเป็นพระที่จริงไม่ใช่พระนะโยมนะนักบวชทั้งนั้นเลยนักบวชและบางคนก็หลงทิศหลงทางไม่เข้าถึงความเป็นพระเพราะฉะนั้นโยมอย่าไปว่าพระไม่ดีไม่มีพระที่ไหนไม่ดีพระแล้วดีทุกรูปและพระที่สำคัญคือในตัวโยมจะต้องมีความเป็นพระได้ด้วยเพราะพระแปลว่าผู้ประเสริฐใช่ไหมโยมพระโยมเองจะต้องมีพระในตัวและโยมจะไม่ไปด่าใครถ้าพอไปด่าคนอื่นปั๊บเราก็สูญเสียความเป็นพระเนี่ยที่บ้านก็ยังเป็นพระเห็นไหมพระบิดาพระมารดาพระคือผู้ประเสริฐทั้งนั้นเลยนั่นคือพระเพราะพระไม่เสียโยมที่เสียคือนักบวชหลงทิศหลงทางอาตมาอยู่วัดก็มองเห็นว่าตรงกับที่เขาไปพูดกันทั่วไปว่าอะไรนะโยมเช้าเอนเพลนอนบ่ายพักผ่อนเย็นจำวัดดึกดูโทรทัศน์ดึกสงัดซัดมาม่ายังไม่พอนะโยมนะก็ยังทำอะไรอีกดื่มเหล้าสูบบุหรี่แย่งกันสูดผีทำอะไรอีกกินข้าวเย็นกินกระท่อมโอ้ครบเครื่องโยมอาตมาอยู่ในวัดในเมืองนี่เห็นหมดอาตมาก็บอกโอ้แต่อย่างนี้ศาสนาพุทธไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วอาตมาพบอาจารย์พุทธทาสอาตมาอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์แต่ไม่รู้จักอาจารย์พุทธทาสเพราะอาตมาไม่สนใจมันอยู่กันคนละโลกอาตมานี่ชอบความคิดของโอมาคยัมนี่เป็นปราชญ์เปอร์เซียที่เขามาพูดประชดสังคมไว้โอมาคยัมก็พูดว่าไงนะโยม eat drink and be merry maybe tomorrow we will die แปลเป็นไทยว่าไงนะกินดื่มอาบสนุกสนานให้เต็มคราบเพราะบางทีพรุ่งนี้เราอาจจะตายก็ได้ชอบมากเลยอาตมาเมาทุกวัน
สูบบุหรี่วันละ3 ซองทำไมสูบเยอะอาตมาเป็นคนเอ็กตรีมโยมเพราะพอเห็นว่ามันมีความสุขเพราะฉะนั้นเอาให้เต็มที่เมื่อมีความสุขอย่าทำน้อยๆสูบจนมือดำหมดแต่พอมาสวนโมกหยุดทันทีเลยทำไมหยุดเพราะที่สวนโมกเขาบอกว่าธรรมเนียมของที่นี่ไม่สูบบุหรี่เขาไม่มีบังคับนะโยมนะบอกธรรมเนียมของที่นี่ไม่สูบบุหรี่อาตมาบอกว่าตั้งแต่บัดนี้จนสิ้นชีวิตฉันจะไม่สูบบุหรี่เลยเพราะตั้งแต่18อาตมาไม่เคยแตะบุหรี่เลยเนี่ยเพราะเราตัดสินใจแล้วเพราะฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าถ้าเราเห็นว่าอะไรดีเป็นไงโยมทำทันทีถ้าอะไรไม่ดีทิ้งทันทีนั่นคือทฤษฎีทอไม่ใช่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยถ้าอะไรไม่ดีรูปในดูทิ้งทันทีเลยไม่เอาแล้วไม่ต้องไปหันหลังไปดูอีกแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีต่อรองนะบุหรี่ถ้าเราตัดใจปั๊บเนี่ยมันหยุดเลยแต่ทางร่างกายมันก็อาจจะทรมานนิดหน่อยไม่นานโยมที่มันติดคือติดใจขนาดเลิกมา2 ปีแล้วมันยังหอมฟันบุหรี่นั่งสมาธิบางทีมันหอมมันเรานี่มันเลิกทำไมมันน่าจะกลับไปสูบอีกแต่พอเลย2 ปีแล้วมันไม่กลับมารบกวนอีกเลยมันอยู่นานมากเลยโยมนะที่มันฝังเข้าไปในจิตเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องทางกายเรื่องทางจิตมันน่ากลัวมากนะแล้วตัวตนโยมอาตมาจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าความรู้สึกเป็นตัวตนนี่มันหนาแน่นมากเพราะมันมาโดยสัญชาตญาณด้วยนะอาตมาไปพักที่เรือนรับรองที่จังหวัดอุดรแล้วมีตุ๊กแกที่มันเกาะอยู่ที่เพดานตุ๊กแกโยมเห็นใช่ไหมทีนี้คนขับรถที่ไปนอนอยู่บนเรือนรับรองด้วยแกกลัวมากเมื่อกลัวมากแกไปหาไม้มาตุ๊กแก2 ตัวก็ไม้มาตีจนตุ๊กแกตายมันตายแล้วมันยังเกาะติดอยู่จนแกยังกลัวอีกขนาดตายแล้ว แกก็เอาไม้เขี่ยตุ๊กแกร่วงลงมาโยมแต่ขายังติดอยู่อีกที่อาตมายกให้โยมดูว่านี่คือความรู้สึกความเป็นตัวตนนี่มันเหนียวมากถอนออกยากมากโยมเพราะบอกพระอรหันต์เท่านั้นจึงจะถอนความรู้สึกว่าเป็นตัวตนของตนคือมานะออกได้นะมานะนี่พระอรหันต์เท่านั้นนะโยมขณะพระอริยเจ้าในขั้นต้นๆนี่ยังถอนไม่ได้นะพระอะไรโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอะไรนี่ยังถอนมานะไม่ได้และมานะ3ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านเลี้ยงหมาวายโยมนี่ฟังกลิบที่น่าสนใจนะโยมนะมีคนไปถามว่าบวชแล้วทำไมเลี้ยงสัตว์อีกอาจารย์บอกว่าเลี้ยงหมาไว้เป็นครูสอนเราอาตมาจึงถามโยมว่าไอ้หมามันสอนอะไรเราบ้างเยอะแยะโยมแต่ที่สำคัญที่สุดคือสอนเรื่องมานะคือการอวดดีใน3 เรื่อง 1. คิดว่าเราเสมอกัน 2. คิดว่าเราดีกว่า 3. คิดว่าเราด้อยกว่า3 ตัวอันนี้เพราะฉะนั้นในภาษาก่อนก็เรียกว่า I am okay you are okay นี่เสมอกันอันที่ 2 I am okay you are not okay อันที่ 3 I am not okay you are okay 3 มานะเป็นมานะทั้งหมดเลยนี่พอเป็นมานะปั๊บท่านก็บอกว่าให้ดูนะเวลาเลี้ยงหมาไว้เนี่ยหมาเจ้าถิ่นกับหมาต่างถิ่นเวลามันมาเนี่ยมันก็จะมองว่าเรามันพอๆกันไหมถ้า I am okay you are okay มันจะพิสูจน์ทีเวลาจะพิสูจน์หมามันจะแสดงอะไรโยมไม่ใช่ยกหูชูหางจองหองพองขนมีไหมโยมเคยเห็นไหมแล้วอาการอย่างนี้ในคนมีไหมในคนแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกัดกันทั้งคู่กัดกันเลยอันนี้เพราะฉะนั้นอาตมาอยู่สวนโมกปี18อาจารย์ว่าแล้วว่าอีกมาแล้วหลุบหูหลุบหางนะเก็บหูเก็บหางท้ายมันออกมานี่นั่นโอ้โยมหนักมากเลยถูกตีอย่างหนักเลยนี่คือตัวตนนะโยมนะยิ่งอาตมาเป็นไงไอ้รองศาสตราจารย์ดร.เนี่ยโอ้ไม่ได้เลยเก็บเงียบเลยไปอวดไม่ได้มันเป็นการอวดดีอวดตัวโยมคิดว่าเราดีกว่าเขาไม่ได้นี่ที่บอกมันถอนยากถึงเป็นพระอรหันต์จึงถอนได้นะโยมเข้าใจไหมนะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ต้องรู้เพื่อที่เราจะไม่ให้หลงมันเข้าไปมากเกินไปนะก็ประคับประคองมันแล้วก็ถ้าทำไปบ่อยๆต่อไปมันก็ค่อยๆถอนเพราะว่าที่เราเป็นรู้สึกเป็นตัวตนเหมือนกับเราหมุนสกรูเข้าไปในไม้โยม
โยมเคยอ่านหนังสือเรื่อง The Turn of the Screw ไหม The Turn of the Screw ก็แปลว่าหมุนสกรูกลับถ้าเราหมุนไป10 รอบเราก็ต้องเทิร์นกลับ10 รอบหมุนออกแต่ถ้าเราดึงเลยมันก็รวดเลยเสียเลยหรือมันถอดไม่ออกอย่างนี้นั่นคือการถอนความรู้สึกเป็นตัวตนเพราะทุกวันเราต้องพิจารณาให้เห็นนายโยมให้อนิจจังว่ามันเกิดดับตัวเราไม่มีนะตัวเรามีนะย้ำเข้าไปนะทำอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นอานาปานสติในขั้น13 ถึง 16จะเน้นเรื่องของการตามเห็นอยู่เป็นประจำไม่ใช่เห็นเดียวๆนะโยมนะเห็นอยู่เป็นประจำเช่นว่าอนิจจานุปัสสีวิหารติอนิจจานุปัสสีแปลว่าตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำนี่เดินลมหายใจออกหมดแล้วไม่กลับมาแล้วชีวิตเราหายไปแล้วนี่เห็นอยู่เรื่อยๆในใจมันก็เป็นไงโยมค่อยๆคลายออกเหมือนกับเทิร์นสกรูอย่างนี้เทิร์นออกเพราะถ้าปฏิบัติจริงโยมสำเร็จแล้วถามว่าอันนี้ต้องทำเฉพาะพระไหมโยมธรรมะมีสำหรับทุกคนอันนี้พระมันเป็นเพียงเครื่องแบบแต่พอเป็นพระแล้วเป็นไงโยมปฏิบัติง่ายกว่าเพราะพระได้เปรียบกว่าโยมไม่ต้องไปทำมาหากินนะโยมพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าพระเป็นไงมีชีวิตโดยผู้อื่นเลี้ยงเพราะฉะนั้นเวลาเทวทัตไปขอไหว้พระฉันมังสวิรัติพระพุทธเจ้าไม่ให้เพราะอะไรโยมเพราะมีชีวิตอยู่โดยผู้อื่นเลี้ยงอย่าทำตัวให้เลี้ยงยากเดี๋ยวเขาไม่เลี้ยงมันลำบากอย่างนี้เนี่ยจะไม่โยมเข้าใจนะวันนี้จะมาพูดเยอะแล้วโยมไม่ถามเลยบางทีโยมไม่ค่อยทราบอะไรมากนะคะแต่ว่าที่ท่านพูดว่าร่างกายคนเรามี 6 elements ดินน้ำลมไฟและอีก2 อย่างมีอากาศธาตุและวิญญาณธาตุอากาศคือสเปซโยมคือที่ว่างเป็นที่ว่างที่จะต้องให้ธาตุอื่นๆมันอยู่ได้สเปซแล้วก็ตัววิญญาณและนี่ความเข้าใจผิดเรื่องนี้อีกเรื่องใหญ่เรื่องวิญญาณเนี่ยเข้าใจผิดยังไงโยมนี่เราท่องทุกวันในที่บทสวดมนต์วิญญาณังอนิจจังวิญญาณังอนัตตาวิญญาณนี้ไม่เที่ยงวิญญาณนี้ไม่มีตัวตนแล้ววิญญาณนี้ที่ไหนพระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องวิญญาณ6วิญญาณ6คือวิญญาณที่ไหนโยมวิญญาณที่เกิดขึ้นที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจแล้ววิญญาณมันแปลว่าอะไรแปลว่าการรู้แจ้งวิบวกญาณะวิแปลว่าแจ้งแปลว่าทั่วญาณะแปลว่ารู้เพราะวิญญาณแปลว่ารู้แจ้งเพราะเมื่อตาถึงเข้ากับรูปมันก็เกิดการรู้แจ้งขึ้นทางตาเนี่ยอาตมาเห็นแล้วว่าโยมใส่เสื้อลายเห็นไหมมีเข็มขัดด้วยนะนี่รู้แจ้งแล้วนี่รู้แจ้งภายนอกนี่คือตาเนื้อมันเห็นแล้วนี่คือเกิดการรู้แจ้งแล้วนี่เกิดดับไหมเกิดดับพอหลับตาก็หายไปเปิดตาก็เห็นใหม่อีกนี่คือตาในแล้วแต่ตานอกมันเห็นมาอยู่ยังเหมือนเดิมแต่ตาในมันเกิดดับอันนี้ไม่อยู่ตกลงว่าโยมได้คำตอบไหมถามนิดเดียวตอบหลายอย่างอันนี้เพราะฉะนั้นวิญญาณจึงเป็นวิญญาณ6วิญญาณทางตาคือเกิดการรู้แจ้งขึ้นทางตาเมื่อตาเห็นรูปก็รู้แจ้งเกี่ยวกับรูปที่เราเห็นแล้วมันก็เกิดดับและไม่มีตัวตนวิญญาณทางหูที่โยมได้ยินอาตมาพูดอยู่ก็เกิดการรู้แจ้งขึ้นทางหูเกิดการรู้แจ้งนี่เขาเรียกว่าผัสสะก็คือการที่ตาไปถึงเข้ากับรูปหูถึงเข้ากับเสียงถ้าไม่ถึงก็ไม่เกิดการรู้แจ้งนี่ถ้าโยมเอาอะไรมาปิดหูเสียโยมก็ไม่เกิดวิญญาณทางหูเพราะวิญญาณจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยปัจจัย3อย่างคือตากับรูปแล้วก็ต้องมีการถึงกันได้3อย่างถ้าไม่ถึงกันได้มีอะไรมากั้นอยู่มันก็ไม่เกิดวิญญาณขึ้นเนี่ยและพอโยมพอร่างกายมันหมดหน้าที่มันหยุดลมหายใจแล้วถามว่าตามันทำงานไหมไม่ทำงานแล้วมันจะเกิดไหมมันไม่เกิดเพราะสิ่งที่พระเจ้าสอนการเกิดจึงเป็นสิ่งที่เกิดตอนที่เป็นตอนที่ตายแล้วอาตมาไม่รับประกันเพราะอาตมาไม่เคยตาย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดหรือไม่เกิดนะโยมนะ
อาตมาจะไม่ไปใส่ใจนะเพราะฉะนั้นเราใส่ใจที่ยังเป็นอยู่อาตมาไปเทศในงานทุกงานก็จะบอกว่าที่มานี่ไม่ใช่มาเทศให้คนตายฟังนะมาเทศให้คนเป็นเพราะคนตายเป็นไงโยมไม่รู้เรื่องและไม่มีปัญหาอะไรอีกเลยที่เป็นปัญหาคือคนที่เป็นที่มานี่แหละเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังเพื่อเราจะได้ไม่มีปัญหานะคนถ้ารู้ความจริงไม่มีปัญหาโยมมันในโลกจะไม่รบกันนี่เราสูญเสียทรัพยากรอย่างมหาศาลเพราะความไม่รู้แต่อวดรู้ว่าเรารู้เราฉลาดเอาความฉลาดนี่มาสร้างสรรค์ในสิ่งที่มาทำลายกันและกันอันนี้แน่โยมอัตตาเลยเนี่ยอาตมาบอกการศึกษามันเสียหายมากเพราะการศึกษาเพื่อพัฒนาปัญญาแล้วปัญญามารับใช้สัญชาตญาณความเห็นแก่ตัวเพราะคนไหนที่ฉลาดมากมันก็เห็นแก่ตัวมากเพราะฉะนั้นใครมือยาวก็สาวได้สาวเอาแต่ถ้าการศึกษาของพระพุทธเจ้าเป็นไงโยมพัฒนาปัญญาเพื่อปัญญามาควบคุมความเห็นแก่ตัวควบคุมสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นศีลควบคุมอะไรโยมควบคุมกายวาจาไม่ให้เบียดเบียนกันเราไปดูสิเราจะอยู่เป็นสุขถ้าอยู่สังคมไหนมีศีลเนี่ยโยมเชื่อไหมถ้าโยมอยู่ในสังคมที่มีศีลโยมต้องใช้กุญแจล็อกบ้านไหมเห็นไหมโยมเนี่ยหน้าต่างต้องใส่เหล็กดัดไหมแล้วโยมคิดดูว่ามันมหาศาลเลยนะเงินที่ต้องประหยัดออกมาเนี่ยอาตมาก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านอาจารย์พุทธทาสจะมรณภาพท่านเรียกพระที่ดูแลท่านว่าคุณฉันจะตายแล้วมาเอากุญแจที่เอวออกไปทีฉันไม่ต้องการตายไปทั้งที่กุญแจติดอยู่ที่เอวโยมคิดดูสิอาจารย์พุทธทาสเป็นใครโยมเป็นพระและเป็นพระที่คนนับถือเคารพมากๆท่านยังต้องมีกุญแจในวัดมีคนเข้าไปงัดโยมทีนี้พอไปงัดวัดที่สวนโมกไม่อยู่กุฏิหลังหนึ่งขึ้นไปงัดแล้วปรากฏว่าไม่ได้เงินเลยเพราะพระไม่มีเงินทีนี้โจรมันโกรธมากโยมมันเอาหนังสือกับย่ามอะไรที่อยู่บนกุฏิไปทิ้งในป่าหมดเลยมันโกรธว่าพระนี่ทำไมไม่มีเงินเลยนี่คือพระสวนโมกน่าสงสารมากที่ว่านี่คือคนไม่มีศีลโยมนะเพราะฉะนั้นการศึกษาพระเจ้าคือต้องสอนให้คนมีศีลมีธรรมศีลธรรมเป็นการควบคุมไม่ให้เราเบียดเบียนกันและยังเกื้อกูลกันด้วยโยมดูนะที่โยมรับศีลข้อหนึ่งโยมรับไปทุกวันแต่ถ้าโยมไม่ปฏิบัติไม่มีศีลอาจารย์พุทธทาสว่าบ่อยมากเลยคนที่รับศีลเป็นพันครั้งแต่ไม่มีศีลแต่มายกไอ้ตัวอย่างให้ดูว่าอย่างศีลข้อ4คือเรื่องอะไรอยู่วาจาแล้วถามว่าโยมเคยรับไหมศีลข้อ4รับแต่ถามว่าโยมทำไหมเห็นไหมที่ไปนั่งนินทาเพื่อนแสดงว่าเรามีศีลข้อ4ไหมเห็นไหมโยมมีอะไรบ้างหนึ่งพูดเท็จ2พูดส่อเสียดเนี่ย3พูดคำหยาบ4พูดเพ้อเจ้อนี่ที่พูดเกินนี่อาตมาพูดเพ้อเจ้อยังก็ยังไม่รู้ใช่ไหมโยมนี่เริ่มสนุกแล้วนะคุยไปสักพักนึงเดียวเราจะสนุกขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเวลาพูดภาษาอังกฤษมันพูดยากบางทีโยมพอลงโยมมองเห็นไหมเนี่ยเพราะแต่ลงว่าการศึกษาของพระพุทธเจ้านั้นพัฒนาปัญญาเพื่อเอาปัญญามาควบคุมสัญชาตญาณความเห็นแก่ตัวเพราะศีลที่เรารับไปถ้าเราไม่ฝึกจิตศีลตัวนี้คุมไม่อยู่โยมรับไปก็ไม่มีเพราะฉะนั้นศีลจะมีได้ต้องอาศัยสมาธิอาศัยปัญญาเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกจิตเมื่อจิตเราสงบเพราะการควบคุมกายวาจาการมีสติในการที่เราจะไม่เบียดเบียนกันทำได้ง่ายทีนี้การเบียดเบียนมาเริ่มต้นที่ใครโยมเบียดเบียนตัวเราเองก่อนเราต้องเบียดเบียนคนรอบข้างโยมเห็นไหมนี่มันหมดเลยที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ถามมาที่มิสเตอร์ประธานาธิบดีทรัมป์นี่มันเบียดเบียนใครอยู่ตอนนี้เราไปดูหน้าตาก็ไม่มีความสุขเลยมันเครียดมากๆเลยนะโยมไม่มีอาตมาบอกเก่งๆว่าถ้าเขานิมนต์อาตมาให้ไปทำหน้าที่แทนประธานาธิบดีซ้ำอาตมาไม่เอาแลกชีวิตกับประธานาธิบดีซ้ำไม่เอาแล้วไม่แลกกับใครด้วยชีวิตโยมเนี่ยโยมมีทำให้ได้หรือคนเดียวนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าเด็กๆอย่าเกิดมาเลยเพราะเกิดมาแล้วเป็นไงโยมกว่าเขาจะรู้ความจริงและบางคนตั้งแต่เกิดจนตายก็ไม่รู้นะเกิดมาทรมานจนตายเลยแล้วโง่ไปจนตายนะเพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อเกิดมาแล้วทำไมเราจึงไม่เปลี่ยนความโง่ให้กลายเป็นปัญญาที่ถูกต้องและเราจะได้มีชีวิตที่เหลืออยู่นี่สบายนี่ถามว่าธรรมะนี่มันเรียนรู้เมื่อแก่หรืออย่างไรถ้ารู้เมื่อเด็กเป็นไงโยมสบายเมื่อเด็กเลยจะไม่มีทุกข์ไม่ต้องร้องไห้เลยเด็กนี่จะมีความสุขมากๆเลยเนี่ยโยมจะไม่โยมว่าไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นอาตมาจึงอยากให้โยมพาเด็กๆมาวัดด้วยอาตมาจะบอกให้เขาเห็นว่าธรรมะมีคุณค่าอย่างไรกับเด็กๆให้เด็กๆจะได้เห็นว่าเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆมิฉะนั้นเราจะเข้าทำนองไก่แจ้ได้พลอยโยมเข้าใจไหมเรื่องไก่แจ้ได้พลอยที่ว่าไก่แจ้ตัวหนึ่งมันไปคุ้ยเขี่ยอาหารแล้วมันไปได้เห็นพลอยอยู่เม็ดหนึ่งนะมันบอกว่าไม่ได้เรื่องเลยสู้ข้าวเปลือกสักเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้มันนึกแต่เรื่องกินอย่างเดียวโยมเพราะฉะนั้นนักปกครองหรือนักบริหารมักจะบอกว่าให้คนท้องปากมันอิ่มก่อนแล้วค่อยมาสนใจธรรมะอาตมาว่าคนที่ไม่มีธรรมะนั่นแหละจะไม่มีท้องมันจะหิวเพราะคนมีธรรมะมันจะต้องขยันเราไปดูสิเรื่องของอะไรอะเรื่องของคำสอนพระพุทธเจ้าในการใช้ชีวิตนะว่าจะต้องเป็นคนขยันโดยเฉพาะอะไรโยมในอบายมุขมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกไม่เกียจคร้านทำการงานแต่ถ้าโยมเกียจคร้านก็แสดงว่าโยมไม่มีธรรมะถ้าโยมมีธรรมะโยมต้องขยันแล้วเวลาขยันนี่ถ้าโยมทำบ่อยๆต่อไปเป็นไงโยมมันมีความสุขจากการขยันแรกๆมันอาจจะไม่ค่อยเต็มใจนักนะทีนี้มีอย่างหนึ่งที่โยมไปบอกลูกบอกหลานที่ทำงานอยู่นะอาตมาบอกว่าอย่าทำงานโดยเอาเงินเป็นเป้าหมายให้เอางานเป็นเป้าหมายคนที่ทำงานเอาเงินเป็นเป้าหมายจะตกนรกตั้งแต่เริ่มทำงานทำไมโยมเพราะอะไรโยมเพราะเราไม่อยากทำงานแต่เราอยากได้เงินเพราะเมื่อไม่อยากทำงานเราต้องทำไมโยมจำใจต้องทำเพราะใจมันต้องการได้เงินเพราะฉะนั้นพอจำใจต้องทำตกนรกทันทีและตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเราขึ้นสวรรค์เพียงวาบเดียวตอนที่เงินเดือนออกโยมเข้าใจไหมนี่เหมือนที่โยมมาวัดเหมือนที่โยมทำบุญนี่โยมต้องอย่าไปหวังว่าทำบุญเสร็จแล้วถึงจะมีความสุขโยมมีความสุขตลอดเวลาตั้งแต่คิดอยู่ที่บ้านอะไรนึกถึงวัดอะไรมีความสุขทั้งนั้นแหละนะแล้วมีบางคนก็บอกฉันไม่มีเงินแล้วฉันจะทำบุญได้ยังไงพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเธอนี่มีมากเหลือเกินมีอะไรบ้างโยมยิ้มให้เพื่อนนี่ได้บุญไหมยิ้มด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะได้บุญโยมพูดจาดีกับเขาได้บุญไหมได้บุญอีกเห็นไหมบุญเยอะแยะไปหมดไม่ต้องเสียเงินเลยใช่ไหมโยมนะตกลงว่าศีลเมื่อมีศีลต้องมีอะไรด้วยโยมต้องมีธรรมศีลข้อหนึ่งเขาว่าไงไม่ฆ่าไม่ทำร้ายกันธรรมะคืออะไรเป็นมิตรและเมตตาต่อกันนี่โยมที่นั่งฟังอาตมานี่ถ้าโยมรู้สึกเป็นมิตรและรู้สึกเมตตาอาตมานี่โยมมีความสุขไหมมีความสุขนี่อาตมารู้สึกดีกับโยมรู้สึกเป็นมิตรอาตมามีความสุขที่สุดเลยเพราะอยู่ท่ามกลางมิตรภาพโยมเนี่ยเราลองทำความรู้สึกอย่างนี้ดูกับทุกคนอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เห็นไหมโยมนั่นคือศีลข้อหนึ่งนะไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนกันไม่ทำร้ายกันแล้วยังมีความเป็นมิตรมีความเมตตาต่อกันข้อหนึ่งข้อเดียวมหาศาลเลยโยมคนไม่เข้าใจข้อสองไม่ลักไม่ช่อฉนไม่เอาเปรียบไม่โกงตาช่างไม่อะไรไม่มีคอร์รัปชันเห็นไหมโยมแล้วธรรมะมันคืออะไรนั่นคือศีลคือเจตนาที่จะทำอย่างนั้นไม่ใช่ข้อห้ามนะโยมนะเป็นความเจตนาความตั้งใจธรรมะคืออะไรข้อสองเมื่อเราไม่รักเรายังมีการแบ่งปันโยมนั่นคือทานนี่ที่เอามาแบ่งปันมาให้เลยนั้นเป็นศีลข้อสองเป็นธรรมะข้อสองเลยมีการแบ่งปันเนี่ยถามว่ามีไหมที่เรามีมากกว่าคนที่เขาขาดอยู่มีไหมโยมมีเยอะแยะเลยและโยมจะรวยเมื่อไหร่รวยเมื่อโยมรู้สึกพอไม่ถ้าโยมไม่พอไม่รวยไม่รวยใช่ไหมโยมนะตอนบอกว่า
คนจนนี่มันมีสองประเภทคือหนึ่งยากจนกับสองอยากจนอาตมาถามว่าในอเมริกานี่พวกไหนมีมากกว่ามีเงินเป็นแสนล้านยังจนอยู่เพราะมันอยากได้มากมันยังไม่พอนี่ในเมืองไทยที่กำลังเดือดร้อนอยู่ก็เพราะอยากจนเนี่ยโยมเห็นไหมตกลงว่าศีลข้อสองไม่รักแล้วยังแบ่งปันอีกพอศีลข้อสามเป็นไงโยมไม่ไปล่วงเกินของรักของคนอื่นเราก็ดูแลคนรักของเราให้ดีครอบครัวก็จะมีความสุขเดี๋ยวนี้วุ่นวายมากโยมไม่รู้ในอเมริกามีไหมเรื่องกิ๊กเรื่องของการปิดนะเนี่ยเพราะเราไม่เข้าใจเรื่องของกามารมณ์นี่กามารมณ์เนี่ยอาตมาอยากจะคุยกับโยมเป็นพิเศษเป็นเรื่องเดียวเลยนะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเพราะกามารมณ์นี่เราไม่เข้าใจอาตมาถามโยมว่ากามารมณ์คือเรื่องหญิงเรื่องชายใช่ไหมไม่ใช่กามารมณ์คืออะไรไม่ใช่โยมกามารมณ์มาจากจิตดำริคิดถ้าจิตไม่คิดไม่เป็นแต่ถามว่าฮอร์โมนในร่างกายมีไหมมีแต่ถ้าจิตไม่คิดไม่ปรุงแต่งฮอร์โมนในร่างกายมันจะไม่ถูกกระตุ้นแล้วเวลาจิตดำริคิดนะโยมมันจะหลั่งมันจะขับสารในตัวนี้ออกมาจากไขกระดูกเลยนะนี่ในกลไกของร่างกายเนี่ยเพราะฉะนั้นคำว่ากามารมณ์นี่มาจากจิตดำริคิดอาตมาถามว่าชายกับชายมีกามารมณ์ได้ไหมได้หญิงกับหญิงมีได้ไหมได้อยู่คนเดียวมีได้ไหมได้เมื่อคิดเมื่อไหร่แล้วเป็นทันทีเลยพระบวชโกนหัวขูดขนคิ้วไปนอนอยู่ในถ้ำมีได้ไหมโยมมีได้อีกอยู่ไม่ได้ต้องสึกนะให้อยู่ที่ใจหมดเลยจิตดำริคิดมีคำเดียวเท่านั้นเองโยมถ้าจิตไม่คิดจิตคิดแล้วต้องรู้ทันและเราต้องเห็นทุกโทษของมันด้วยทุกโทษว่ามันเป็นยังไงว่าเวลาไม่มีกามารมณ์ไม่มีกระตุ้นนี่เหมือนกับเราไม่หิวข้าวอะโยมเวลาอยากนี่เหมือนกับเราหิวข้าวนะมันอยากต้องการมาตอบสนองเพราะพอได้ตอบสนองรู้สึกว่ามันอร่อยมันในขณะนั้นแต่พอกินเสร็จแล้วมันก็จบไปอีกอาตมาเนี่ยเมื่อก่อนมีแฟนเยอะ8 คนเยอะและพอไปคนไหนนะโยมเขาต้องการเป็นเจ้าของคนเดียวก็นี่ต้องแมเนจยากมากโยมหัวเราะ8 คนจริงๆในช่วงนี้ก็เรียกว่าอะไรcontemporary ในเวลาเดียวกันเปล่านั่นในเวลาเดียวกันไม่ใช่มีทีละคนนะเรียกว่าเจ้าชู้ได้นะคะมากกว่าเขาก็จะเรียกว่าดอนฮวนเดี๋ยวอันนี้ทำไมโยมเพราะเราหลงความสุขหลอกสุขลวงโยมไปดูสิถามว่าเวลาทำพฤติกรรมทางเพศเนี่ยเวลาที่มีความสุขที่สุดคือเวลาไหนเวลาที่สัตว์ตัวผู้มันหลั่งน้ำเชื้อที่เราเรียกว่าออร์แกซึมหรือว่าอะไรไคลแม็กซ์แล้วถามว่าเมื่อจบจากจุดนั้นแล้วเป็นไงมันจะคลายออกหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วทำไมต้องให้มีตรงนั้นนั่นคือเป็นเหยื่อหรือเป็นค่าจ้างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่าเป็นค่าจ้างที่ธรรมชาติมันใส่เอาไว้เพราะถ้าไม่มีความอร่อยตรงนี้สัตว์มันไม่ทำมันเป็นงานหนักโยมต้องใช้พลังงานมหาศาลเลยนะโยมว่าจริงไม่ต้องแอบทำด้วยสกปรกด้วยนะสารพัดเลยแต่มันมีสิ่งล่อที่ให้รางวัลที่มันรู้สึกเพลิดเพลินแล้วมันมีรสชาติอะไรพิเศษนะโยมไปดูนะมีหลายเรื่องเลยพระพุทธเจ้าถึงก็บอกว่ากามารมณ์เหมือนกับสุนัขที่แทะกระดูกแล้วอร่อยน้ำลายตัวเองโยมไปดูสิเราก็ปล้ำกันไปลึกในที่สุดเราก็มาอร่อยตอนที่ฉีดน้ำเชื้อออกแล้วน้ำเชื้อใครก็ของเราเองนั่นคือน้ำลายที่มันออกต้องไปดูนี่ไปดูภาพหนึ่งพระพุทธเจ้าพูดไว้เยอะมากเลยเรื่องนี้เพราะท่านผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาแล้วท่านก็เห็นเลยว่ามาจากจิตแล้วตัวกามารมณ์นี่แหละที่ทำให้คนเบียดเบียนกันอันนี้เบียดเบียนกันโยมถ้าพอเอากามารมณ์ออก
สามีภรรยาจะลดการทะเลาะลงและจะกลายเป็นเพื่อนที่สะอาดที่บริสุทธิ์โยมสังเกตดูนะที่อยู่กันแก่เฒ่าแล้วไม่มีเรื่องนี้เข้ามานี่จะอยู่รักกันมากดูแลกันเอาใจใส่กันนะแต่บางคนยิ่งแก่ยิ่งเลิกไม่มีการอารมณ์ไม่มีการอารมณ์เรื่องทางเพศก็จริงแต่มันต้องการให้ได้อย่างใจอย่างนี้ทะเลาะเรื่องอื่นแหละเพราะไม่ได้อย่างใจมันก็เป็นกามอีกแบบหนึ่งนะกามก็คือความใคร่ให้ได้อย่างใจมันไม่ใช่เรื่องทางเพศแล้วแต่ถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ชีวิตครอบครัวจะเย็นทันทีเลยเนี่ยถามว่าอาตมาบวชตั้ง10 กว่าปีแล้วทำไมอยู่ได้ซึ่งเมื่อก่อนมีแฟน8 คนทำไมมันอยู่ได้อาตมามองเห็นทุกโทษมันหมดโยมนะโยมเห็นไหมเพราะฉะนั้นถามว่าเวลาโยมไม่มีมันสบายไหมมันสบายแต่พอมันอยากมันต้องการขึ้นมานี่มันต้องวิ่งหาต้องเร่าร้อนต้องเดือดร้อนต้องไปหามาตอบสนองพระอาจารย์พุทธทาสจึงเขียนคำกลอนไว้ว่าอันความอยากนั้นระงับดับลงได้มิใช่ตอบสนองสิ่งที่อยากให้ทันดั่งมันปองแต่จะต้องฆ่ามันให้บรรลัยใช้ปัญญาบงการแทนร่านอยากความร้อนมีไม่มากอย่าสงสัยอาจประกอบกิจการงานใดๆให้ล่วงไปด้วยดีมีสุขเย็นเพราะฉะนั้นเวลามีความอยากต้องระงับดับลงให้ได้อย่าไปตอบสนองมันสักเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอยู่ทีนี้กลไกในธรรมชาติไปสังเกตดูว่าผู้หญิงจะถูกกดดันโดยเฉพาะในช่วงอะไรโยมช่วงพีเรียดเนี่ยบางคนเครียดเลยนะเพราะฉะนั้นผู้ชายบางคนที่ก็มีความรู้ก็บอกเธอนี่เครียดจริงหรือเครียดปลอมเนี่ย มันเครียดเพราะว่าฮอร์โมนมันกดดันโยมและเราก็ไม่มีความสามารถในการที่จะหยุดความคิดปรุงแต่งได้ถ้าเรามีความรู้เรื่องสมาธิเราก็สามารถที่จะหยุดความคิดปรุงแต่งและอาหารก็มีผลด้วยโยมคนที่ทานมังสวิรัตินี่ประจำเดือนหมดเลยนะโยมไม่มาเลยมีหลายคนที่เนี่ยทานมังสวิรัติแล้วประจำเดือนหายไปใช่ไหมโยมนะมีแต่ไม่ทุกคนนะนี่มีหลายคนนี่คือเรื่องกลไกของอาหารแต่พระพุทธเจ้านี่สุดยอดในเรื่องของในการจัดการเรื่องทางร่างกายท่านสรรเสริญภิกษุที่ฉันอาหารวันละหนแต่ท่านไม่ได้ห้ามนะที่ห้ามก็แปลว่าหลังเที่ยงแล้วอย่าฉันแต่ถ้าฉันมื้อเดียวยกย่องและมื้อเดียวนี่เป็นไงโยมมีเวลาที่ร่างกายได้พักเยอะมากและทำสมาธิง่ายมากเลยนี่ถ้าอิ่มใหม่ๆนี่โยมไม่นั่งสมาธินี่ลำบากใช่โอกาสที่จะมีกิเลสตัวหนึ่งเขาเรียกนิวรณ์ตัวหนึ่งคือตีนมิทธะคือง่วงพอนั่งปั๊บมันหลับทันทีเลยอันเนี้ยนะนี่คือกลไกโยมต้องเรียนรู้พวกนี้นะที่เนี่ยเด็กๆเนี่ยบอกไอ้โยมพาเข้ามาอาจจะมาจะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เราต้องรู้คือ1เรื่องของกามารมณ์ที่ต้องรู้เพราะมันต้องเกี่ยวข้องกันโยมมันหนีไม่พ้นมันเป็นกลไกของธรรมชาติที่มันเป็นสัญชาตญาณสัญชาตญาณคืออะไรโยม สัญชาตญาณคืออะไรโยมไปดูตัวภาษานะมีคำว่าสังบวกชาตะบวกญาณะสังแปลว่าร่วมแปลว่าพร้อมชาตะแปลว่าเกิดญาณะแปลว่ารู้เมื่อเอามารวมกันก็แปลว่าสิ่งที่รู้มาพร้อมกับการเกิดติดตัวมาเลยไม่ต้องสอนนะทีนี้ก็มีอะไรบ้างพูดมาตั้งแต่ก่อนมีพระพุทธเจ้าอีกในอินเดียเขาศึกษาเรื่องนี้กันมาแล้วก็บอกว่าอาหารนิทาพยเมตุนันจะอาหารนิทาอาหาร1นิทาคือการนอนหลับ1พยะคือความกลัวตาย1เมตุนันจะก็คือการสืบทอดพันธุ์4อย่างนี้คนกับสัตว์เสมอกันก็แสดงว่าเมื่ออยู่ในระดับสัญชาตญาณเสมอกันแต่ถ้าคนพัฒนาปัญญาคนจะเร็วกว่าสัตว์อีกเอาปัญญามารับใช้มันก็จะเบียดเบียนกันรุนแรงกว่าดูไปดูนะหมาที่วัดนี่มันเบียดเบียนกันเดือนเดียวเขาเรียกเดือนศาสตร์เดือนสาระทะเดือนหมายินดีเดือน10โยมอาหารสมบูรณ์มันหมามันจะกัดกันรุนแรงมากกัดถึงตายเลยโยมเพราะที่วัดนี่เสียเงินเป็นหลายหมื่นเหมือนกันเดี๋ยวนี้อะไรสัตวแพทย์นี่คิดแพงมากเลยแล้วหมาถ้ามันกัดที่มันเลียไม่ถึงตายมันเป็นหนอนแล้วตายเลยแต่ถ้ามันเลียถึงมันก็จะรอดเพราะมันเลียแล้วไอ้แมงวันมาตอมเลยมันไม่ได้เนี่ยนั่นก็คือหมามันก็จะมีความทุกข์เรื่องของ
การผสมพันธุ์เพียงปีละ1 เดือนมันได้พักผ่อนเท่าไหร่โยม11 เดือนนี่ถามว่าคนนะคนไม่มีเนี่ยโยมไม่เข้าใจเห็นไหมไม่เข้าใจคนก็มีทำไมเขาเรียกว่า menstruation แปลว่าอะไรโยม menstruation แปลว่ารอบเดือนนะทีนี้รอบเดือนนี่มันไม่ใช่มีทั้งเดือนมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเรียกช่วงพีเรียดที่มันกดดันมากเลยนะแล้วทำไมเขาบอกว่าก่อน7หลัง7นั่นคือเราเอามาใช้ประโยชน์เองกันไหมโยมเพื่อไม่ต้องการที่จะมีลูกเห็นไหมอันนี้นี่คือคนนะคนนี่รู้มาได้ยังไงท่านรู้มาได้ยังไงมีแฟนอดโยมนี่ไม่เข้าใจว่าอาตมานี่ศึกษาหมดเลยต้องศึกษาโยมต้องศึกษามันหมดแหละศึกษาหมดเพราะอาตมาเรียนเรื่องมนุษย์นะต้องเข้าใจว่ามนุษย์เป็นยังไงต้องเข้าใจโอ้ความรู้ที่มันมีนี่มันมหาศาลอยู่รอบ2 ชั่วโมงแล้วยังไม่มีจบไม่มีจบเนี่ยพอสรุปจบแล้วผมอยากจะฟังว่า18อะไรนั้นไปพบปี18ไปพบฝรั่งพาเข้าสวนโมกแล้วก็ยังไงแล้วนี่ไปยังไงแล้วมาบวชยังไงจบแล้วอันนี้โอเคก็นี่แบตมันจะหมดก่อนนะหลวงพ่อแล้วไม่ได้โพสได้โอเคได้เดี๋ยวค่อยฟังวันอื่นนะวันอื่นจะมีเยอะแยะไม่มีจบไม่มีเดี๋ยวท่านต้องการจะฟังว่าทำไมฝรั่งพามาสวนโมกนะอาตมาอยู่กับฝรั่งเนี่ยฝรั่งเขาอยู่กับอาตมาแล้วเขาเป็นโรคโฮมซิกคิดถึงบ้านเมื่อคิดถึงบ้านที่พึ่งของเขาก็คือแม่โขงเขาจะพาอาตมาไปดื่มอาตมาก็ชอบเพราะบอกแล้วว่า eat drink and be merry maybe tomorrow we will die ชอบมากๆเลยสนุกเป็นคนสนุกนะใช่ไหมโยมเป็นคนร่าเริงเบิกบานเพราะฉะนั้นในที่สุดฝรั่งเมื่อกลับมาอเมริกาเขาต้องไปรักษาเข้าไปคลินิกรักษาแอลกอฮอลิกติดเลยโยมเพราะว่าพอเขาคิดถึงบ้านมากพอกินเหล้าเมาแล้วเขาก็ลืมหลับพอถึงขึ้นมาเดี๋ยวก็เมาอีกเมากันทุกวันนั่นแหละนะซึ่งเราบอกว่าใน5 วันเนี่ยมันมีวันพิเศษทุกวันอาตมาเกิดวันพฤหัสก็ถือว่าพอวันพฤหัสเนี่ยถือว่าฉลองวันเกิดทุกพฤหัสทีนี้วันอะไรวันศุกร์ฝรั่งก็ถือว่า TGIF แปลว่า Thank God it's Friday ขอบคุณพระเจ้าว่าวันศุกร์มาแล้วเพราะฉะนั้นก็ฉลองวันศุกร์อีกวันพฤหัสวันศุกร์ต่อไปวันเสาร์อาทิตย์เป็นฮอลิเดย์ฉลองวันเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นที่เราได้พักก็มีแค่วันจันทร์กับวันอังคารใน5 วันใน7 วันในพัก2 วันทุกวันเลยไปกินเหล้าทุกวันอาตมาก็มีสกูตเตอร์สมัยก่อนรถยนต์ก็มีน้อยในบ้านในเมืองไทยนะมีสกูตเตอร์แล้วก็พาเขาไปนั่งท้ายแล้วไปกันเนี่ยจากเมืองไทยมาเลเซียเข้ามาในปีนังอะไรขับสกูตเตอร์ไปกันทั่วนะรักกันมากตอนนี้เขาอยู่ที่ดีซีเขาอายุมากกว่าอาตมา6 ปี86 ป่ะ86นั่นแฟนมาเลเซียหรือเปล่าไม่มีโยมอย่าถามไปไกลนะจะลากเราต้องตามลากเข้าสวนโมกนี่ตกลงว่าหลังจากนั้นฝรั่งก็มีเซปปฏิกัลลีฟเขากลับมาเยี่ยมบ้านแล้วเราก็วางแผนกันเดินทางสมัยนั้นไม่มีทัวร์นะโยมนะเราต้องเดินทางเองต้องวางแผนเป็นปีๆแล้วต้องอาตมาเก็บเงินที่จากการสอนนี่เก็บมาเขาก็ถามว่าคุณจะเอาเงินนี้ไปซื้อที่ดินและสร้างบ้านหรือว่าจะเอาเงินนี้ไปเที่ยวถ้าเอาเงินไปซื้อที่ดินสร้างบ้านคุณก็ได้อยู่แค่นี้ไม่ได้ไปไหนหรอกเพราะอาตมาก็ตัดสินใจว่าเอาเงินมาเที่ยวนะก็เลยเงินทั้งหมดก็มาเที่ยวเดินทางรอบโลกด้วยกันนะก็ไปเยี่ยมเพื่อนในที่ต่างๆเรามีเพื่อนที่ไหนบ้างที่ญี่ปุ่นก็ไปก็มีเพื่อนญี่ปุ่นก็ไปอยู่ญี่ปุ่นนะไปเยอรมันก็มีเพื่อนเราก็ไปเยอรมันนะทีนี้บ้านเพื่อนอะไรเขามาจากบรรพบุรุษมาจากนอร์เวย์เราก็ไปที่นอร์เวย์ไปเยี่ยมพวกญาติพี่น้องไปหมดเลยนะแล้วก็มาที่อังกฤษก็เพื่อนก็มีเพื่อนอีกพอไปอังกฤษจากอังกฤษก็บินเข้ามานิวยอร์กพอมานิวยอร์กเป็นครั้งแรกที่ประทับใจก็คือตม.หรือว่าด่านเขาเอามือไปกวนในกระเป๋าอาตมาและในกระเป๋านี้มีเลเซอร์ที่โกนหนวดพ
ก็ประกวนปุ๊บมันชุบก็เลือดมันไหลโยมอาตมาก็ช่วยเขาไม่ได้เพราะอาตมาไม่ได้มีเจตนาแต่เขาไปกวนเพราะคิดว่าอันนี้มาจากเบงคอกมาจากสามเหลี่ยมทองคำเป็นไงโยมยาเสพติดเพราะเขาจะค้นอย่างหนักเลยแต่มาเที่ยวนี้ดีมากเลยนะเขาถามประโยคเดียวได้มาเลยไม่ค้นอะไรเลยอาตมาก็เป็นห่วงเพราะเอายามาเยอะแต่เขาสงสัยว่าเป็นยาเสพติดหรือเปล่าเขาไม่ตรวจอะไรเลยโยมดีมากๆเลยนะนี่ก็เล่ามาตกลงว่าเดินทางรอบโลกกับเพื่อนเนี่ยไปทั่วหมดเลยนะโยมอาตมาก็เห็นอะไรมาเยอะนะไปอยู่ในลอนดอนก็ไปเที่ยวตามพิพิธภัณฑ์เพื่อนเขาเป็นนักดนตรีเขาเก่งเล่นเปียโนก็เป็นครูเปียโนด้วยนะเก่งมากนะแล้วก็เราก็ไปอยู่ที่นอร์ทดาโคตาเหนือก็ไปเล่นไปอะไรไปไถนาเที่ยวในสนุกสนานอยู่ที่นู่นเป็นเดือนๆนะแล้วในที่สุดก็เนี่ยแต่มาบางแง่มุมโยงยังไม่เดี๋ยวเล่าสั้นๆนิดหนึ่งนะขึ้นไปที่แคนาดาสมัยนั้นก็เรียกเป็น Women Liberation โยมเคยได้ยินไหม Women Liberation เข้าไปที่เชื่อคลับพอดื่มเบียร์เมากันแล้วครูที่แคนาดามันบอกอาตมาว่าชอบคุณมากเลยคืนนี้อยากจะนอนกับคุณอาจารย์บอกโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้นะนี่มันขนาดนั้นเลยโยมคือเมื่อก่อนถ้าเป็นอย่างนี้เป็นเรื่องร้ายแรงนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะโยมในเมืองไทยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงคุณผู้ชายได้เลยนะแล้วผู้หญิงมีการเปิดซิงอะไรเดี๋ยวนี้อาตมาไปทำวิจัยตกใจมากๆเขาเรียกมีเด็กอะไรเด็กล่าแต้มมีเด็กแว้นสาหัสสากันมากรุนแรงกว่านี้สมัยนั้นมันเป็นเรื่องประหลาดเลยที่เขามาชวนอาตมาไปนอนด้วยเนี่ยที่อาริไจนาที่สกัตชิวันที่แคนาดานี่ก็เล่าให้ฟังนะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่นี้พอเดินทางรอบโลกกลับมาเพื่อนก็มาบอกอาตมาว่าแกเดินทางมาเยอะแล้วมึนหัวแล้วไม่รู้อะไรต่ออะไรเห็นเยอะมากเลยแกน่าจะไปนั่งเงียบๆและนั่งทบทวนดูว่าชีวิตนี่มันต้องการอะไรนะและแกก็บอกว่าไปที่สวนโมกทำไมก็แนะนำให้อาตมาไปที่สวนโมกเพราะเขาอ่านหนังสือ Handbook for Mankind ของท่านอาจารย์พุทธทาสเขาศรัทธาท่านอาจารย์มากฝรั่งดีกว่าคนไทยหน่อยนึงคืออะไรโยมอ่านหนังสือคนไทยอ่านหนังสือปีละ7 บรรทัดแต่ฝรั่งนี่เขาอ่านเยอะเลยเพราะฉะนั้นเขาอ่านอาตมาก็ไม่เคยอ่านนะหนังสืออาจารย์พุทธทาสเพิ่งส่งไปให้อาตมาเอาไปเก็บไว้จนกระทั่งปลวกกินหมดเลยไม่อ่านเพราะว่ามันคนละโลกโยมมันคนละเรื่องกันกับโอมาขยามที่เขาพูดไว้อยู่คนละเรื่องนะเพราะอาตมาไม่รู้จักอาจารย์พุทธทาสในสุดเขาก็พาอาตมามาในขณะนั้นอาตมามีแฟนเป็นฝรั่งอเมริกันที่เป็นพิสคอร์ด้วยอีกคนหนึ่งเป็นแฟนอาตมาด้วยแต่มานอนกันตามโรงแรมอะไรสนุกไปตามยุคที่กำลังสนุกตอนนั้นแหละที่ว่า8 คนนั่นแหละแล้วใครคนนี้รู้ไหมคะรู้ว่าเขาก็รู้ในที่สุดก็เขาก็พาอาตมามานอนที่สวนโมกและพอนอนคืนแรกเลยอาตมาบอกว่านี่มันบ้าบออะไรเนี่ยต้องนอนหนุนหมอนไม้แล้วมันหมอนไม้โยมแล้วไม่นอนบนเสื่อไม่มีฟูกมีอะไรลำบากมากเลยอาตมาว่าไม่รู้พามาลำบากกันไหมนะก็พอมาอยู่เสร็จแล้วก็ในที่สุดก็คือทางบ้านก็มีความเชื่อว่าถ้าลูกชายบวชพ่อแม่จะได้ขึ้นสวรรค์อาตมาก็ไม่ได้เชื่อหรอกแต่ว่าเมื่อพ่อแม่เชื่อแล้วก็ทำให้พ่อแม่ก็เลยตั้งใจบวชที่เพื่อนบอกว่าถ้าบวชแกต้องไปอยู่ที่นี่นะที่สวนโมกแต่เขาก็พาอาตมามาแล้วก็อาตมาก็ตัดสินใจบวชแล้วก็มาอยู่สวนโมกพอมาอยู่สวนโมกอาตมาก็บอกว่ายังไงเราบวชแล้วเป็นไงโยมต้องตั้งใจปฏิบัติจริงจังเลยอาตมานี่เว้นอาหาร7 วันก็ฝึกนะแล้วอาหารฉันวันละมื้อเดียวเด็ดขาดโอวัลตินนมที่กุฏิจะไม่มีอะไรเลยสมัยนั้นน้ำเป็นขวดก็ไม่มีเขาก็ใช้กาน้ำโยมเอาน้ำใส่กาหิ้วไปที่กุฏิแล้วก็นั่งมึกเลยเพราะว่าเราเคยทานอาหารวันละ3 มื้อพอถึงเวลาเที่ยงมันหิวเพราะมันเป็นเงื่อนไขพอหิวปั๊บดื่มน้ำมึกเลยมึกหน้าตาจะพองเลยโยมเพราะน้ำเนี่ยทำให้ร่างกายมันเฟรชนะแล้วกระเพาะอะไรก็ไม่เสียหายเนี่ยแล้วใน3 วันแรกนี่กระเพาะมันร้องนะโยมร้องโครคราอาตมาว่าเอ๊ะใครมาอยู่ข้างกุฏิวะเนี่ยเวลาปฏิบัติอาตมาสนุกมากเลยใน4 เดือนนั้นสนุกมากๆโยมนะและ4 เดือนเนี่ยหมดไปเร็วมากนะโยมเพราะมันเพลินนะมันเพลินและไปฝึกสมาธิ3 วันแรกอาตมาได้ปิติปราโมทย์จิตมันมีความสุขมีปิติขนลุกสู้ซ่านน้ำตาไหลบอกโอ้ยความสุขอย่างนี้ในโลกมันมีอยู่ด้วยเลยเนี่ย
นี่ถ้าเราไม่มาบวชไม่มีทางที่จะได้สัมผัสความสุขแบบนี้ก็ได้แค่ความสุขจากการเสพก็คือการกินการดูการดื่มนี่แหละที่มากระตุ้นระบบประสาทสุขแค่นี้เองซึ่งเราบอกว่าหมูมหากาไก่มันก็มีได้สุขแบบนี้แต่สุขที่มาจากสมาธิมีได้เฉพาะมนุษย์เท่านั้นแหละเพราะโยมลองตั้งใจฝึกสมาธิให้ได้ปิติได้โยมจะได้สัมผัสสุขอีกแบบหนึ่งที่มันพิเศษมากๆบางคนถึงกับติดเป็น10 ปีไม่ยอมเคลื่อนที่สุขจากปิติเนี่ยโยมทีนี้อาตมาบอกว่าอยากจะมาบอกคนทั้งโลกให้มาบวชในหมดแล้วมาฝึกสมาธิจะได้มีความสุขหลังจากนั้นอาตมาก็ปฏิบัติอย่างมากเลยในที่สุดพอครบ4 เดือนอาตมาจะต้องตัดสินใจว่าจะลาออกจากราชการหรือว่าจะบวชต่อก็ไปถามอาจารย์พุทธทาสเลยอาจารย์ผมตัดสินใจไม่ได้ว่าจะออกไปหรือจะอยู่ผมมีปัญหาอยู่อย่างอาจารย์ช่วยตอบปัญหาทีว่าทำยังไงที่จะเอาชนะกามารมณ์ได้เรื่องใหญ่นะโยมเห็นไหมที่มันเกิดเรื่องทุกวันนี้ที่นักบวชดังๆที่ท่านทำท่านเทพหรือยังเกิดเรื่องเกิดราวเห็นไหมมันมีได้หมดเลยผมไปถามพออาตมาไปถามอาจารย์บอกอาจารย์มองนิ่งแล้วก็ท่านก็หัวเราะไม่ได้ท่านว่าไม่ได้ว่างี้เพราะมองหน้าเราแล้วว่าไม่ได้อาจารย์นี่ไม่ใช่ตอบตามที่จะอธิบายลึกไปอีกท่านบอกไม่ได้แล้วท่านก็บอกว่าเมื่อก่อนเราก็ลำบากตอนที่หนุ่มๆเราก็ลำบากท่านบอกว่าดีกว่าจะรอดมาได้แต่ตอนนี้มันแก่แล้วท่านบอกอย่างเงี้ยท่านมาบอกเอ้าถ้าอย่างนั้นเราคงไม่อยู่แล้วถ้าอยู่แล้วลำบากแน่เลยเลยตัดสินใจออกไปก่อนออกเพื่อนคืออาจารย์วิรัตโนที่ว่าเคยมาเป็นเจ้าอาวาสคนแรกที่นี่เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากสนิทกันมากรักกันมากเป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอดเลยท่านบรรยายอยู่ที่โรงหนังอาตมาก็ไปบรรยายอยู่ร่วมกับท่านและเรียนรู้จากท่านมากเลยอาจารย์วิรัตโนนะนี่ว่างๆอาตมาจะเอาภาพปริศนาธรรมมาเล่าให้โยมฟังมีเยอะแยะมากมายเลยนะโยมจะได้เรียนรู้เยอะไม่มีจบธรรมะที่อาตมารู้มานี่มันมากมายมหาศาลโอเคทีนี้ในที่สุดก็ถึงเวลาอาตมาก็ศึกวันที่ศึกก็ไปถามอาจารย์ไปลาอาจารย์พุทธทาสท่านก็เตือนอาตมาว่าคุณเป็นครูอย่าพูดมากเวลาพูดแต่ละครั้งให้พูดเหมือนฟ้าผ่าเห็นไหมอย่างคำพูดของท่านเห็นไหมการศึกษาหมาหางด้วนนี่คนมันตะลึงไปหมดเลยหมาหางด้วนนี่ท่านไปดูนี่คือพูดแล้วเป็นไงมันสะดุ้งกระเทือนไปทั้งแผ่นดินนะท่านสั่งอาตมาไว้อย่างนี้แต่เราก็ปฏิบัติยากนะฮะเพราะคนเป็นครูชอบพูดเยอะพูดเยอะเพราะมันเคยชินนะโยมทีนี้อาตมาก็ออกมาอาจารย์วิรัตเนี่ยมาขอร้องอาตมาเพราะเป็นเพื่อนที่รักกันมากก็บอกว่าอาจารย์ออกไปก็ไม่เป็นไรนะแต่ขอร้องอย่างหนึ่งว่าเมื่อออกไปแล้วนี่ให้ปลงผมทุก15 วันและให้ทานข้าววันละมื้อเหมือนพระอาตมาบอกว่าไม่ได้หรอกอาจารย์เขาว่าเราบ้าแน่เลยจริงไหมอาจารย์จริงไหมโยมออกไปแล้วปลงผมแต่พอคุยกันไปพักใหญ่ในสุดเราต้องยอมด้วยเหตุผลเพราะว่าถ้าเราทำเป็นการฝึกการปฏิบัติตัวเองเป็นการทดสอบเราด้วยแต่มาก็ออกมาทำพอเริ่มทำเป็นไงโยมคนก็ว่าเราบ้าจริงๆตามที่เราคิดว่ามันเป็นอย่างที่เราว่าเพราะฉะนั้นเราจะห้ามเขาไม่ได้เพราะคนส่วนใหญ่เป็นไงโยมเมื่อเราทำอะไรที่ไม่เหมือนกับคนส่วนใหญ่และไม่เหมือนเขาว่าเราบ้าแน่นอนใช่ไหมโยมทีนี้เมื่อเขาว่าเราบ้าแล้วเขามองเราไม่ได้มองในความรู้สึกที่ดีนะมองยังไงโยมว่ามองด้วยความรู้สึกเหยียดหยามทีนี้ความรู้สึกเหยียดหยามมันอยู่ที่เขาหรืออยู่ที่เราตอนนี้เริ่มศึกษาแล้วอยู่ที่ใครโยมอยู่ที่เขาเนี่ยเราอย่าไปยุ่งเราก็มีแต่เมตตาเนี่ยเราเห็นเหมือนกับมีพระท่านเจ้าคุณจากเมืองไทยไปที่อินเดียไปดูไอ้ลัทธิไชน่าที่เขาแก้ผ้าเวลาเป็นพระอรหันต์แล้วนี่ไปยืนมองด้วยสายตาที่ดูถูกนะพวกเชนที่ไชน่ามองดูถูกแล้วเขาว่าไงคุณนี่มันนั่งแก้ผ้าอยู่เนี่ยไม่อายหรือยังไงพระที่เป็นพระอรหันต์ของเชนว่าไงท่านมองด้วยสายตาที่เมตตาตาใสตาแววแล้วก็ยิ้มไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะความรู้สึกร้ายเนี่ยแล้วท่านก็บอกว่าท่านแล้วท่านไปสร้างความรู้สึกละอายขึ้นมาทำไมท่านเจ้าคุณหงายหลังเลยเห็นไหมโยมที่เรามีปัญหาตั้งวันนี้เพราะมาจากใครโยมตัวเราทั้งหมดที่ไปสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมา
เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราน่าสนใจมากเราเองทั้งนั้นที่ทำไม่เป็นปัญหาและผมเป็นปัญหาเราชี้ไปที่ใครโยมไม่ชี้ตัวเองเลยชี้เพื่อนทั้งนั้นเลยเนี่ยเพราะโยมอย่าไปหัดชี้คนอื่นนะชี้ตัวเองให้มากๆพระพุทธเจ้าจึงตรัสเรื่องอัตนาโจทยัตตานังแปลว่าให้เพ่งโทษตัวเองพิจารณาตัวเองแก้ไขตัวเองชำระตัวเองและจะทำให้เราบริสุทธิ์ได้ถ้าเราไปเพ่งโทษคนอื่นเป็นไงโยมเราจะเศร้าหมองนี่พอบอกโยมไม่ดีนี่ความรู้สึกไม่ดีไปอยู่ที่โยมนะอยู่ในใจเราก่อนแล้วก่อนที่เราจะพูดออกไปอันนี้เพราะอย่าเพ่งโทษใครเนี่ยอย่างไปรู้สึกกับโซเฟียอะไรนี่เราไปรู้สึกไม่ดีกับเขานี่เราขาดทุนแล้วโยมยับเยินแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมีเมตตาเข้าใจเขาแต่เราจะจัดการยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เราจะไปรู้สึกไม่ดีต่อกันเพราะเวลาสุขไม่ดีมันอยู่ในใจเราเพราะสนิมเกิดขึ้นที่ในเนื้อเหล็กและทำลายตัวเหล็กมันเองราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นในจิตของผู้ใดก็ทำให้จิตของผู้นั้นเศร้าหมองเองจึงไม่อยู่ว่าอันเนี้ยนะตกลงว่าเสร็จแล้วก็โกนผมกินข้าวมื้อเดียวมื้อเดียวต่อไปปฏิบัติมาเป็นเวลา1 ปีเต็มโยมกว่าคนเขาจะยอมรับพอผ่าน1 ปีต่อไปเขาก็เอาเราไปให้อบรมเด็กใน1 ปีแรกนี้ไม่เขามองว่าเราเป็นบ้าแต่พอผ่าน1 ปีปั๊บเวลาคนมีปัญหามาหาเลยเนี่ยอาตมายกตัวอย่างว่ามีอาจารย์คนหนึ่งก็มาถึงเนี่ยมีเพื่อนที่ยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์อย่างเนี้ยไปถึงแกก็ทักทายแกเป็นคนมีอาจารย์ใสสวัสดีค่ะอาจารย์บอกทีนี้อาจารย์อีกคนก็เอาแฟ้มที่วางปึ้งสวัสดีอะไรแกเสียใจมากเลยว่าแกทักทายด้วยไมตรีแต่อันนี้มากระแทกใส่แกบอกว่าเราหวังดีแต่เขามาพูดไม่ดีกับเราแกก็เดินร้องไห้ไปเห็นอาตมานั่งอยู่แกก็เข้ามาปรึกษาถามว่านี่อาจารย์เสียใจมากเลยเพราะว่าเราไปพูดดีกับเขาแต่เขานี่กลับพูดร้ายกับเราบอกว่าอาจารย์ตอนที่อาจารย์มาครั้งแรกนี่อาจารย์ยังดีอยู่นะแต่พอเขากระแทกใส่นี่อาจารย์ป่วยเลยนะเพราะคนที่กระแทกใส่อาจารย์เนี่ยเขาป่วยอยู่ก่อนแล้วแต่พอเขากระแทกใส่อาจารย์ป่วยด้วยต่อไปเสร็จเลยป่วยกันหมดเลยไม่มีใครช่วยใครโยมป่วยหมดเพราะฉะนั้นพอเขากระแทกใส่ปั๊บเนี่ยเราต้องมีสติและหยุดมันให้ได้แล้วเราจะมองเห็นว่าคนที่กระแทกใส่เรานี่เขาไม่สบายนะเขาได้ระบายออกเห็นไหมโยมนี่ถ้าเรามีสติปั๊บเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้ดินเปาอาตมาไปช่วยแก้ให้เขาเนี่ยเขาก็บอกจริงอาจารย์จริงอันนี้คนก็เริ่มให้ความศรัทธาให้ความเคารพอย่างนี้โยมเพราะอาตมาจึงทำงานสนุกนะแล้วก็ได้รับการไปอบรมอะไรมากมายมหาศาลไม่ได้หยุดเลยนะเพราะอาตมาปฏิบัติมากกว่านักบวชหลายคนเพราะว่าถ้าไม่ปฏิบัติโยมอยู่ยากข้างนอกนี่เพราะมันมีสิ่งกระทบเยอะมากแต่อยู่ข้างในนี่สบายอยู่สวนโมกไม่มีอะไรกระทบโยมยิ่งอยู่ในกุฏิในป่านี่อยู่สบายเลยนะจนกระทั่งว่ามีเรื่องเล่าว่าหมดแล้วอย่างหลวงตาคนหนึ่งก็ไปบิณฑบาตกลับมาจากบิณฑบาตแล้วเนนก็มาบอกหลวงตาว่าหลวงตาครับชาวบ้านนี่เขาว่าหลวงตานะเนนเขาว่ายังไงว่าหลวงตานี่เห็นแก่ตัวมากเลยทำไมเพราะหลวงตาไปบิณฑบาตแล้วกลับไปฉันข้าวอยู่หลังภูเขาไม่ออกมาสอนชาวบ้านเลยเห็นแก่ตัวมากหลวงตาว่าเขาว่าอย่างนั้นหรือเนนไม่เป็นไรหรอกเขาว่าเราอย่าว่าเขาหลวงตากลับเลยนี่เพราะใครว่าเราไม่เป็นไรหรอกเราอย่าไปว่าเขาตอบเพราะฉะนั้นหมากัดยากัดตอบมันจะเพิ่มหมาขึ้นอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเข้าใจไหมอันเนี้ยก็ต้องขอบคุณญาติโยมที่ติดตามและคิดว่าคงได้ประโยชน์เวลาคุยภาษาไทยมันออกรสชาติมากกว่าภาษาอังกฤษนะก็ขอบคุณนะโยมอย่าลืมว่าต้องใช้ตาทั้งสองคือทั้งตาเนื้อและตาปัญญาและต้องทำหน้าที่เพื่อหน้าที่และทำให้ดีที่สุดแล้วปล่อยมันไปมันไม่กลับมาแล้วเพราะฉะนั้นหน้าที่ที่อยู่ตรงหน้าแต่ละขณะต้องทำให้ถูกต้องดีที่สุดเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถด้วยความรับผิดชอบไม่ปล่อยปละละเลยต้องขอบคุณมากเลยโยมไม่ได้ต้องกินรถเอามาจ่อท่านทำไมไม่จ่ออาจารย์